Вахт атанва рахадай, кьатӀ хьайи син аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар! Сифтегьан лезги азбукадин 150 йис кьил гана тухузвай илимдинни ва тежрибадин конференция кьиле фин патал тӀалабда тӀварар кьур юлдашривай президиумда чкаяр кьун. Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай муниципальный райондин кьил, филологиядин илимрин кандидат. Магомедов Гьамидуллагь Исмаилович, Дагъустандин Халкьдин Собранидин депутат. Муслимов Энрик Селимович, министр по национальной политике и делам религии Республики Дагестан. Нагъиев Фейзудин Рамазанович, илимдинни ахтармишунин Албанистика институтдин директор, филологиядин илимрин доктор, шаир. Велиев Савин Мирзоевич, Мергьеметлувилин Умуд фондунин регьбер. Ибрагимов Мегьамед Ибрагимович, Лезги газетдин кьилин редактор. Шихбабаев Гусейн Рабидинович, СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай муниципальный райондин образованидин регьбер. Нурметова Афият Айнудиновна, 2021 лагьай йисуз районда кьиле фейи Виридалайни хъсан муаллим конкурсдин гъалибчи. Гьуьрметлу юлдашар, кӀуьд лагьай сефер яз СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда кьиле физвай конференция ачухун патал зурба гьуьрметдивди гаф гузва СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Ассаламу алейкум, юлдашар. Куьне ихтияр гайитӀа, са кьве гаф за урусдал лугьуда, вучиз лагьайтӀа чаз мугьманар ава. В первую очередь я хочу выразить благодарность всем нашим гостям, которые приехали, несмотря на погодные условия, несмотря на пандемию. Выразить им огромную благодарность. Это наш министр по национальной политике и делам религии Энрик Селимович Муслимов. Спасибо. Директор педагогического колледжа Саидов Шарафудин Гаджиалиевич. Спасибо. Наши друзья Ризван Забитович, Владик Эфирович, Магомед Ибрагимович. Ну, всех здесь сидят наши учёные, просветители, журналисты, публицисты. Со многих районов гости приехали. Выражаю вам огромную благодарность, ваше участие в нашем мероприятии, в девятой конференции, для нас очень актуально, для нас очень приятно, вселяет оптимизм, говорит о том, что определённая работа, проводимая в районе, она будет результативна. Конечно, эта конференция посвящена нашей азбуке, которой 150 лет. Говоря о языке, о сохранении, о развитии языка, мы сегодня говорим о будущем нашего народа. Это выражает искомину слова, но хочу вас заверить, без языка нет будущего нашего народа. Это вы все прекрасно знаете. Иногда нас спрашивают, для чего вот эти конференции, для чего мы собираемся, для чего мы обсуждаем эти проблемы на уровне муниципалитетов, на уровне сёл, на уровне культурных, образовательных учреждений. Как учёные говорят, каждый год, каждый день вымирают языки. Если мы, сидящие здесь, учителя, педагоги, особенно женщины, особенно воспитатели детских садов, не будут делать всё для того, чтобы сохранить наш язык, конечно, мы останемся без языка, без своей самобытности, идентичности. Я об этом не буду говорить. Конечно, большая работа проведена у нас в районе за это время, за этот год. Хочу выразить огромную благодарность объектам образования, образовательным организациям, культурным учреждениям района, библиотекам, сельским домам культуры. Хочу выразить огромную благодарность детским садам нашим за то, что приучаете к любви к языку, за то, что приучаете к народному, за то, что приучаете детей к прекрасному. Язык наш прекрасен, язык каждого народа прекрасен, но мы должны ценить, сохранить свой язык. Это большое дело, сделанное вами, делается вами. Сегодня провели хороший флешмоб. Я вам честно скажу, большие эмоции вызывают такие мероприятия. Вы не думайте, что ваш труд останется без внимания. Вам всем рукоплещет сегодня народ Сулейман-Стальского района за проводимые мероприятия, за флешмобы, за конкурсы. Это нужно нам продолжать. По-другому мы сохранить свой язык и развивать свой язык мы не можем. Я не буду говорить о значимости букваря, о значимости того мероприятия, которое мы проводим ежегодно. 9 лет мы проводим конференцию. Это немало. Мы собираемся для того, чтобы определить задачи, которые стоят перед нами, перед образованием, перед культурой, перед обычными жителями Сулейман-Стальского района, перед обычным лезгином. Что нам нужно делать, на что нужно обращать внимание, как нам нужно сохранить свой язык, как нужно развивать свой язык, какие есть проблемы у нас. Именно вот эта конференция, эти конференции дают многое. Они ставят проблемы, они ставят задачи перед администрациями, перед институтами, перед образовательными организациями, перед вузами, перед правительством Дагестана. Вы знаете, что существуют различные комиссии, орфографическая комиссия, перед институтом языка и литературы. То, что вы предполагаете, то, что вы полагаете, проблемы изучения языка в школе, они доводятся ежегодно до правительства Дагестана и до соответствующих министерств и ведомств, до соответствующих образовательных центров. Это даёт повод нам говорить о том, что язык жив, язык будет жить, язык наш вечен. Благодаря вам. Наша задача довести до подрастающего поколения ценность мероприятий, которые проводятся. Наша задача довести до подрастающего поколения любовь, заботу о языке. Я ещё раз хочу выразить вам огромную благодарность. Докладчики будут рассказывать в своих докладах по тематике. Конференция будет проходить два дня. Сегодня пленарное заседание, завтра секционное в двух школах. Постараемся принять участие и в работе секционных конференций. Желаю вам плодотворной работы, желаю вам успехов. Спасибо. Уважаемые друзья, слово предоставляется министру по национальной политике и делам религии Муслимову Эмиру Селимовичу. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, уважаемые присутствующие, Нариман Шамсудинович. Приветствую всех участников сегодняшней девятой конференции. Эта конференция проходит в преддверии Международного дня родного языка. Во многих районах и городах нашей республики проходят круглые столы, конференции, мероприятия другие, посвящённые Международному дню родных языков. Может, это совпало, может, это специально, но хочу сказать, что это правильно. Мы, в принципе, должны вспоминать об этом, о сохранении родного языка не только к юбилейным мероприятиям. В мире насчитывается более 7000 языков. Говорят, что каждый месяц исчезает по два языка. Язык исчезает тогда, когда перестаёт существовать хотя бы один носитель этого языка. Ну, язык считается, что жив, и когда есть хотя бы один человек, говорящий на этом языке, на своём языке. А в Российской Федерации насчитывается около 180 языков. И многие языки тоже сталкиваются с теми проблемами, которые сталкиваются многие языки, которые находятся в мире. Язык — это богатство, язык — это культура, язык — это история народа. И, конечно же, мы обязаны сохранить свой язык. Но часто говорят, даже вчера мы проводили тоже, наше министерство, конференцию сохранения языков в этнокультурном центре города Махачкалы. Многие выступающие говорили: мы живём, говорит, по 50-60 лет, говорит, и 60 лет тоже назад об этом говорили. И с каждым годом, к сожалению, ухудшается. Есть объективные процессы, которые происходят в мире, но есть и субъективные процессы. Если мы не будем даже проводить эти мероприятия, тогда многие языки быстрее исчезнут. Дагестан — это уникальная республика. И одной из уникальностей нашей республики как раз-таки является наличие многих коренных языков. 14 письменных, 18 бесписьменных. Я не говорю о диалектах. Поэтому, когда мы говорим, когда о нас говорят за пределами Дагестана, нам говорят о том, что: «Ох, как хорошо, у вас столько культур», и это правда, и как и наша страна, у нас многонациональная страна, и культура одного народа обогащает культурой другого народа. И в чём причины исчезновения этих языков? Что ожидает наших языков. Потому что, ну, наша республика, конечно же, маленькая по сравнению со странами многими, хотя некоторые странами, если сравнить, у нас ещё вся республика как какая-то одна страна. Но, тем не менее, есть великий, могучий русский язык, на котором мы уже в мононациональных сельских районах, сельской местности уже говорят. Вчера один из выступающих говорил о том, что надо создавать детские сады, там, аварский детский сад, лезгинский, табасаранский и так далее, чтобы те, кто работали, тоже говорили, и всё начинается с детского сада. На что мы возразили ему: а у нас же есть национальные районы, мононациональные районы, где есть детские сады, но и там говорят, к сожалению, на русском языке. Поэтому, с нашей точки зрения, в первую очередь надо стремиться говорить на родном языке в семье. В первую очередь, конечно же, это зависит от матери. Мы много говорим, что мать должна это делать, то, третье, но сохранение родного языка — это как раз-таки, наверное, одна из главных задач матери. Вот, Нариман Шамсудинович, я вчера проводил на этой конференции, помните, в позапрошлом году мы проводили форум молодых соотечественников, и я приехал в район, я не знал, что, потому что конференция проходила в течение трёх дней, и практически никто из наших соотечественников, которые приехали в республику, не уехали после истечения трёх дней. Все поехали по своим районам, родовым, откуда они выехали, это более 200 лет назад они уехали в Турцию. Лезгинская эта группа приехала в Сулейман-Стальский район, и когда мы ужинали, среди них был один молодой человек, который не знал ни лезгинского, ни русского языка, знал турецкий язык. Он вышел, посмотрел, там, по-моему, были. Вот, он зашёл, и у него спрашивают: «Ну как тебе на своей исторической родине?» И он нам сказал, что я вышел, посмотрел, и я заплакал. У меня, говорит, слёзы вышли, и я, потому что я приехал на свою родину, и я чувствую её. Другой человек с нами сидел, он в течение месяца, узнав, что он включён в группу участников, которые поедут в Дагестан для принятия участия на форуме молодых соотечественников, сказал, что в течение месяца он узнал разговорную речь, чтобы поговорить на лезгинском, понимать по интернету. То есть даже, я к чему это говорю, даже те люди, которые покинули, потомки их покинули сотни лет назад, 200 лет назад, они знали лезгинский язык. И более того, когда мы общались, мы уже в своей речи использовали некоторые современные слова, они переспрашивали, потому что они знали чисто литературный, настоящий лезгинский язык. И они тогда обратились с предложением отправить, направить к ним учителей для того, чтобы обучать лезгинскому языку их детей, потому что они переженились уже не на лезгинских или на тех, кто владеет лезгинской речью. То есть возникает в этом необходимость. Позавчера, нет, вчера я выступал на комитете Народного собрания для того, чтобы принять закон о защите соотечественников, закон Республики Дагестан, и там все единодушно поддержали о необходимости для того, чтобы, и главной нитью там проходил, для того, чтобы сохранить родной язык, чтобы преподавать за пределами Российской Федерации тем нашим соотечественникам, которые чувствуют себя, значит, лезгинами, аварцами, табасаранцами, даргинцами и так далее, которые проживают за пределами. А этот закон нам даст возможность закладывать какие-то финансовые средства, принимать государственную программу и так далее. Поэтому, если есть запрос из-за пределов России, мы, я думаю, что обязаны делать всё, что от нас зависит, чтобы сохранить наш родной лезгинский язык. И, пользуясь случаем, хочу выразить слова благодарности Наримана Шамсудиновича лично всему активу Сулейман-Стальского района. Как министр по национальной политике и делам религии могу констатировать, что нет ни одного района в республике, который уделяет такого огромного, большого внимания, значения сохранению родного языка, как Сулейман-Стальский район. Спасибо большое и всему всем педагогам, которые дополнительно занимаются детьми, чтобы обучать их. Это огромный труд. Спасибо, здоровья вам и удачи всем. Спасибо, Ирина Максимович, спасибо за тёплые слова. Вы говорили о педагогах. У нас в районе многие учителя закончили Дербентский педагогический колледж. Педагогический колледж продолжает развиваться, продолжает готовить кадры. Это фактически кузница кадров в образовательной системе. И здесь с нами вместе, с вами вместе директор педагогического колледжа Саидов Шарафудин Гаджиалиевич. Попрошу, поприветствуем его, и вам слово, Шарафудин. Азиз ва гьуьрметлу лезги халкь, салам алейкум. Ровно 10 марта будет как год, мы друг с другом вот в таких прекрасных учреждениях не общаемся. Это мероприятие сегодня состоялось благодаря, даже я боюсь сказать, у микрофона моему близкому, талантливому коллеге. Нариман Шамсудинович, вы знаете, да? Не нуждается в моей рекламе. Это удивительно талантливый специалист, доктор филологических наук. Но у меня есть человек, который работает и кого сегодня он назвал. Кандидат по языку лезгинскому. Она преподает у меня уже сколько лет. Она всегда душой с вами. Учит детей произношению, правописанию и уважению к лезгинскому языку. Нафиза Башировна, вы, наверное, знаете, когда глава такого крупного муниципального образования назвал её имя, я вижу, что он не просто глава района, что он готовит и даёт заработную плату всему бюджетному своему учреждению. Он финансирует наши знания. Приветствуем его вместе. Я очки тоже не буду одевать, ну так, сделаю вид, что я одеваю. Вот у меня есть текст от администрации и от моего коллектива. Он редактирован ещё три дня назад. Я знал, куда еду. Ну, поэтому литературным языком, да, русским, я не буду говорить. Я хочу отойти от текста. Я хочу сказать, сегодня, да, сегодня мне очень приятно, что мне дали слово в этом удивительном месте. Первая часть была намного впечатлительнее для меня, когда я пришёл после вчерашней командировки с Махачкалы. Я сегодня отдыхаю у вас. Я с утра был с моими работниками, и когда увидел министра по делам национальностей, я говорю: «Что мне здесь выступать? Он уже всё сделал за меня». Спасибо вам тоже за это. Энвер Саидович, спасибо. А теперь ещё пару слов хочу добавить. Я тоже понимаю лезгинский язык, особенно когда меня хвалят. Но и общаюсь. Могу сказать, процентов 60, 65 — это точно у меня коллектив лезгинский. Поэтому я там, хоть я табасаранец, многие слова для меня очень близки и родны. Сегодня ещё раз я убедился, что вы не забудете педколледж имени Казахмедова. Ежегодно, ежегодно ваши дети приходят, сдают свои документы, получают знания, обогащаются и возвращаются к вам. Их человек 30-50 ежегодно. Уважаемый глава муниципального образования, у вас есть 10 мест ежегодно направить к вам, к нам, от вас, вашим пером. Мы их примем. Я думаю, на этой хорошей ноте я завершу. Яшамиш хьурай лезги халкь, лезги жемят. Сагърай. Здесь есть небольшая информация о нас. Я думаю, ваш глава и мой друг эту информацию выложит во всех школах. Мы вас ждём, дети, с родителями вместе. Спасибо, Шарафидин Гаджиалиевич. Ну, давайте тогда мы дадим слово ученику 11 класса, видимо, будущий ваш студент. Он прочитает нам стихотворение, он победитель конкурса на лучшее чтение произведений дагестанских авторов. Он прочитает «Ша хуьн чна дидед чӀал». Хазран Касумова, буюр. Хазран Касумован шиир «Ша хуьн чна дидедин чӀал». Бине хьайи вири лезги нугъатриз, рахай халкьар Шеки, Къуба, Куьредин. Вичихъ авай шагьдувар бинедин, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Ашукьбуру муьгьуьббатдин чӀал кхьей, гьар са рикӀе экуьвал цӀай куькӀвей. Зун лезги я лагьай ва душман туьхвей, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Гьар гафуниз мана-метлеб диб авай, гатфарин цӀиг, элхен, гелхен хиб авай. Вичин чка, гьам дережа диб авай, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарвилини Гьажи Давуд сад авур, ватан хуьрла гьар садакай къад авур. ХъуьтӀуьн цӀигни вич рахайла гад авур, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Къадим Алпан вичин тарих бине тир, чи пак Шалбуз кьакьанвилиз еке тир. Самур вацӀни вичин дамар дере тир, ша хуьн чна дидедин чӀал михьи тир. Шарафудин Гаджиалиевич, годится для студента? Он зачислен. Спасибо, спасибо. Я серьёзно вам хочу сказать, выразить вам огромную благодарность. У наши учителя после педколледжа своими знаниями, навыками они отличаются. Спасибо за воспитание, спасибо за проводимую работу. Спасибо большое. У нас в гостях Ризван Забитович Ризванов, журналист, публицист, историк, кандидат наук. Пожалуйста, Ризван Забитович. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, играми вахар, стхаяр. Иниз къведайдалай вилик за лезги чӀалалди тамамарнавай бязи къадим кхьинрикай са гъвечӀи малумат гьазурнавай. Гила гьа малумат за квезни чириз кӀанзава. Талукь тир делилри къалурзавайвал, араб гьарфаралди тамамарнавай лезги чӀалан кхьинар 19 лагьай асирдилай виликни авайди тир. Гьелбетда, абур лап тӀимил я. ГьакӀ ятӀани, чавай исятда лугьуз жеда, ахьтин кхьинрин сифтегьан чешне 14 лагьай асирдик, яни 1356 лагьай йис, гьа йисак галкӀанва. А чешне тарихчийриз хъсан чизва. Кьурагь хуьруьн мискӀиндин амукьайрин вилик квай къванцел атӀанвай кхьинар я. Араб чӀалал ятӀани, ана лезги чӀалан къайдайралди туькӀуьрнавай кьве келимани ава. Абур чкайрин тӀварар я: Кьулан вир ва Цферин кӀил. И кхьинар гьеле 70 йис идалай вилик Леонид Лаврова чирна ва кӀелдайбурул агакьарнавай. Ана къадим Кьурагь вилаятдин сергьятрилай ихтилат физва. Инал чпин тӀварар кьунвай Кьулан вир ва Цферин кӀил а вилаятдин кьиблепатан сергьятар къалурзавай лишанар тир. Лавровалай гуьгъуьниз и важиб делилдиз Амри Шихсаидовани фикир гана. Ада вичин эсеррикай сада икӀ кхьизва: Чкадин чӀаларал атӀанвай кхьинрикай рахайтӀа, абурун кьадар лап тӀимил я. Ихьтин кхьинрин акьалтӀай тӀимилвал анжах а девирдин гьакъикъатдалди гъавурда тваз жеда. Яни гьар масадахъ чпин чӀал авай цӀудралди халкьарин арада араб чӀалакай ктабар туькӀуьрунин, карчивилин, хсуси чарарин ва шагьадатнамадин чӀал хьанвай. Чкадин чӀаларалди кхьенвай чешнеяр лап тӀимил ятӀани, 10-17 асирриз талукь тир араб чӀалан къванцин кхьинрин теркибда чкадин чеб мусурман тушир гзаф тӀварар хвенва ва абурухъ чкадин чӀаларин тарих чирун патал чӀехи метлеб ава. Ахьтин тӀварар Ахцегьлай гатӀунна Кьурагь гьалкьван гзаф хуьрера пайда хьанвай къванцин кхьинра гьалтзава. Месела, Амришев Саидоваз Кьуьчхуьр хуьряй жагъай са къванцел лезги чӀалалди талукьвилин гьалда аваз Мегьамедан тӀвар кхьена. Гьайиф, къванцин са пад ханвайвиляй адан винел кхьенвай гафар вири кӀелиз жезвач исятда. Гъилин хатӀарал элячӀайтӀа, лап къадим кхьинар 16 лагьай асирдин юкьвариз талукь я. Ихтилат Цилин букӀадин, яни Абубакар, адан эсил тӀвар, араб гьарфаралди лезги чӀалал туькӀуьрнавай Гофт Гьуьсейн шиирдикай физва. Инал къалурнавай делилри лезги чӀалан къадим кхьинрин кьадар тӀимил ятӀани, абурун сифтегьан чешнеяр, чешнейрин гелер 14 лагьай асирдал кьван фенвайди тестикьарзава. Мумкин я, са гьина ятӀани ахьтин чешнеяр мадни хьун. Гьа инал ацукьнавайбурукай са низ ятӀани гьа чешнеяр жагъун мумкин я. Сагърай куьн. 2021 лагьай йис чи халкь патал, чи халкьдин культура паталди кьетӀен лишанлу йис я. Куьредин абжуз лугьудай сифте лезги чӀалал чапдай акъатнавай ктабдин 150 йис тамам хьанва. Адан автор Мамрачхуьруьнви, Мамрачхуьруьн агьали Зулфикъаран хва Къазанфарбег тир. ГьикӀ арадал атана и ядигар, гьихьтинди адан къурулуш ва метлеб, гьихьтинбур тир ам арадал атунин чешмеяр? Ихтияр це заз гьа идакай са шумуд, са куьрелай ихтилат ийида. 1851 лагьай йисуз Кавказдин сердер, наместник Михаил Семёнович Воронцован теклифдалди императордин урусрин географический обществодин Кавказдин отдел тешкилна. Гьа и обществодин действительный членвиле тайинарна 16 касдикай сад яз Пётр Карлович Усларни. 1858 лагьай йисуз Урусатдин пачагьди гьа и обществодал гьаданбурун хиве ихьтин ам туна, и Дагъустандин, амай Кавказдин халкьарин тарих кхьин паталди. Кьве йисуз алахъайдалай гуьгъуьниз Услараз чир хьана, черчел кхьенвай гьакъикъи делилар авачирвиляй, гзаф вахтара сивин яратмишунар, хкетар и тарихдикай авакина, ида фикирна и касди ахтармишун Кавказдин халкьарин тарих гьабурун дидедин чӀаларилай. Гьа икӀ 1860 лагьай йисалай гатӀунна 71 лагьай йисалди ада ирид чӀалай Кавказдин халкьарин монографияр туькӀуьрна: абхаз халкьдин, чеченрин, аваррин, хуьркили, яни даргийрин, лакрин, и лезгийрин ва табасаран халкьдин. Куьредин чӀал ктаб кхьиз, ам 1865 лагьай йисуз гатӀунна, и куьмекчидиз, яни информатордиз чӀалакай малуматар гудай яргъалди къекъвеначир. Адахъ галаз и 71 лагьай йисалди, яни саки ругуд йисан къене, кӀвалахна куьмекчи яз, информатор яз и мамрачви Къазанфарбег Зулфикъарова. Абур гьар юкъуз 4 сятинин муддатда алахъзавай и месэлайрал, пул гузвай адаз гьар юкъуз манатни зур, йисан къене 1500 манат. Къазанфарбег агьваллу хизандай тир. 1865 лагьай йисуз вичин 22 йис хьанвай, тамам хьанвай жегьил гада яз ам Куьредин управленидин мирзевиле къуллугъдал тайинарна. А девирда урусрин администрация кардик акатнавай вири чкайра чарарин кӀвалахар урус чӀалалди кьиле тухузвай. И гьакъикъатди чаз Къазанфарбег урус чӀалакай ва урусрин кхьинрикай хабар авай жегьил тир лугьудай мумкинвал гузва. Мус ва гьина ада и чирвилер къачунатӀа чаз малум туш. Амма винидихъ лагьанвай фикир шаксузди я: урус чӀал, урус кхьинар течир кас пачагьдин администрацияда мирзевилиз, яни письмоводителвилиз ягъун намумкин кар тир. Куьредин абжуз Къазанфарбегди, гьелбетда, Усларан теклифдалди кхьейди я. Ктаб чапдай акъудунин месэлаярни, яни Кавказдин наместникдикай ихтияр, изин къачун, типографиядин харжар Услара вичин хивез къачуна ва гьабур кьегьалвилелди кьилизни акъудна. Амма ктаб кьилелай лап эхирдалди кхьейди я Къазанфар бегди. Ва 1871 лагьай йисуз Дагъустанда авай кьушунрин штабдин типографияда сифтегьанди тир лезги ктаб майдандиз акъатна. Куьредин абжуз 57 чиникай ибарат я. Сад лагьай чинал ктабдин тӀвар ва адакай умуми малуматар ганва. Кьвед лагьай, 12 лагьай чинралди 49 гьарфуникай ибарат тир, исятда чи чӀала 45 гьарф ава, ана кьве къатан абурузни гьарфар туькӀуьрнава сесеризни, тир алфавит, гьижрейриз, слогриз пайнавай гафар, ибараяр ва текстер ганва. 12 лагьай, 21 лагьай чинралди насигьатар, ахлакьдин меслятар ва мисалар ганва. 21 лагьай, 32 лагьай чинралди «Деве сикӀ жанавур ва сев», «СикӀни жанавур» лугьудай кьве лезги мах ганва. 32 лагьай, 40 лагьай чиналди, чинал кьван илимдикай ва дуьньядин сирер чур хьунин метлеблувиликай кхьенва. 41, 48 лагьай чинрал мусурманвилин шартӀар гьихьтинбур ятӀа къалурнава, суалринни жавабрин къайдада. 49, 52 лагьай чинрал мусурманди йикъа вад сеферда ферз ада авуникай ихтилатар физва. 52, 54 лагьай чинрал гунагьрикай суьгьбетар ала. 55 ва 57 лагьай чинрал тарихар, яни абур числояр, гьарфаралди ва абур гзафрунин кере, таблица ала. Ктабдин гьеле малум са экземпляр Дагъустандин филиал Академия наукдин Гьамзат Цадасдин тӀварунихъ галай чӀалан ва литературадин институтдин фондуна хуьзва. Гила са шумуд гаф и гъвечӀи ктабдихъ чи халкьдин культура патал авай чӀехи метлеблувиликай. Ада ганвай махари ва хейлин мисалри Къазанфар Зулфикъаров лезгийрин сивин яратмишунар кӀватӀай сифте кас тирди къалурзава. Усларан «Куьредин чӀал» лугьудай ктабда ганвай ирид махни, гьелбетда, гьадан мецелай кхьенвайбур я. Акъвазин чун ада и вичин «Куьредин абжуз» ктабда гъанвай мисалрал. Сад лагьайди, кӀел авурди кӀел тавурбурун арада цуьк я, кӀел тавурдан акьул цун тавунвай ник я. Илим инсандиз камал я. КӀел тавурди мез аваз лал я, вилер аваз буьркьуь. Аллагьди чаз кьве ябни са мез ганва, гзаф ван хьуй, тӀимил луькӀуьрай лагьана, яни рахурай лагьана. Кьве затӀ рикӀел хуьмир: на чарада за авур гьуьрметни, чарада ваз авур писвал. Чарада ваз авуна такӀан кар на чарадазни ийимир. Им аламатдин мисал я, идаз вири дуьньяда лугьузвай золотое правило этики, и адаз и мисал чазни гьахьтин мисал ава, гьа и мисал гьа девирдин ктабда чи гьуьрметлу Къазанфарбег Зулфикъарова инал чаз гъанва. Гьар са кар ийидалди виликди на а кардин эхир фикир ая. Жуваз тийижир затӀ чарада авай чирун айиб туш. Намердин муькъвелай фидалди вацӀу тухун хъсан я. На вун виридалай акьуллу гьисабна виниз кьамир, гужлу экв гудай чирагъ виридаз аквада. Кьве затӀ итимдин акьулдин тӀимилвал чирдайди я. Сад нубатсуз рахун, садни нубат алай чкадал луькӀуьн тавун, рахун тавун. На ви къенин кар пакадалди тамир, пакадин югъ ви ихтиярда хьун мумкин туш. Сабурдин тар туькьуьл я, емишар верцӀи. Акьуллу хци бубад малдикай вучда, акьулсуз хци бубад мал гайитӀани пучда. Хъсан къуз хъсан стхани хъсан дуст чир жедач, амма пис къуз гзаф фад чир жеда. Гьар гьи касди рагъ алай юкъуз картуф шемер кайитӀа, ам мичӀи йифиз нафтӀа чирагъни авачиз амукьда. Бязи винидихъ ганвай, гъанвай ва ктабда авай маса мисалрайни Къазанфарбегди кьетӀен къайдада рифма аваз кхьизва. И карди гьакӀни 1871 лагьай йисуз векьерилай жагъай ада Етим Эминаз жаваб лугьудай шиирди субутзава хьи, ам сифтегьанбурукай сад яз лезги чӀалал шиирар туькӀуьрай теснифай шаирни тир. А шиирда ада сифте яз Етим Эминаз халис халкьдин шаирдиз хьиз къиметни гана: На куькӀуьрна, стха, вун Аллагьди хуьй, дели-диванади чира, эй азиз. Винидихъ лагьайвал, Къазанбар бегдин са шиир жагъанвайди. Амма гьадайни чаз ам устадвилелди чӀалар теснифдай шаир тирди чир жезва. Ихьтин субутдихъ бинени ава. Анжах са гьикаятдин эсерар авай писателар хьайиди я чи ана, амма са шиир устадвилелди кхьенвай, са шиир кхьенвай шаирар гьеле дуьньядин поэзияда малум туш. Къазанфар бег инсан хьизни аквадай гьаларай къанажагълу, къени къилихрин итим тир. Вичин девирдин арифдаррихъ галаз адан сих алакъаяр авай. Ам Мегьамед Ярагъидин къавум тир. Мегьамед Ярагъидин Исмаил эфендиди руш идан Юсуф лугьудай гададиз гъанвай тир. Кьвед лагьайди, амма Етим Эмин адан рикӀ алай дуст тир, чаз аквазва шиирдани, эй азиз лугьуз рахазва ам вичин дустунихъ галаз. Пётр Карлович Усларазни ам пара хуш тирди чаз алимдин чарарай аквазва. Мадни лугьун, 1875 лагьай йисуз вич рекьидалди са куьруь вахт амаз, ам Хибриз, Услар Хибриз, чи лезгийри лугьудайвал, цӀай рахаз хьанай. Адан руша рикӀел хкизвайвал, алимди вичихъ галаз кӀвалахай дагъвийрин тӀварар кьаз эвердалдай, виридалайни гзаф Къазанфаран. Девирар къвез алатда. Дуьньяда гзаф затӀар дегиш жеда. Амма Къазанфар бегдин Куьредин абжуз гьамиша лезги чӀалалди чапдай акъатай сифте ктаб яз амукьда. Гьуьрметлу конференциядин иштиракчияр, чӀал ама, халкь ама, чӀал амач, халкь амач лугьудай тестикьарун им аксиома я. Эгер хабар кьуртӀа, 99% лезгийри чпиз маса стха халкьарин жергеда лезги халкьни эбеди амукьна кӀанзавайди лугьудайдал са шакни алач. Амма пара вахтара кьуру дамахар ийиз, жуван халкьдин векилрихъ галазни, гьатта кӀвале хизандин арадани маса чӀалара рахаз, чна чи милливилин, лезгивилин тарциз кьацӀар язава. Бязибурухъ хайи чӀал артух кваз такьаз, куквари хьиз къеняй незва, регъвезва. Ахьтинбуруз чна вирида чпин кьуру дамахрикай чпиз регъуь жедайвал текъетна кӀанда. Къуй садани фикир тавурай, чун маса чӀалариз акси ксар туш. Инсандиз шумуд чӀал чизватӀа, гьакьван сеферда ам инсанни я, мисалдин терефдарар я. Маса чӀалар, и алай чи шартӀара, иллаки урус чӀал чир хьун гьар са касдин бахт я. Амма жуван дидед чӀал чир хьун, хъсандиз чир хьун гьар са касдин эвелимжи буржи. За жуван куьруь суьгьбет зи дуст, 25 йисуз дуьньяда машгьур Лезгинка ансамблдик солист яз кьуьлер авур, вуч вине хивдай тир табасаран миллетдикай я, Назир Кайтмазович Идрисова ахъайай гьавалатдалди куьтягьиз кӀанзава. 80 лагьай йисарин алатай асирдин юкьвара Лезгинка ансамбль Америкада гастролра авайла, фида ам са шумуд лезги гадани галаз Лос-Анджелесда са туьквендиз. Пишкешар яз кӀвализ хкидай затӀ-матӀ къачуз, лезгидалди рахаз, сад-садал меслятар гъиз, хкяна хъсан акур, чи патара гьа чӀавуз кьит тир пек-партал, туьквенчидиз пулни гана экъечӀна хъфиз рекье гьатна чеб акъвазнавай мугьманханадиз. Са кьадар чкадиз хъфейла акуна абуруз туьквенчи чпин гуьгъуьна гьатнавайди. Сифте хатадин кар хьиз кьабулай абуру, амма къвердавай акӀ туширди тестикь жезвай. Гадаяр фейила, туьквенчини физвай, акъвазайла, гьамни акъвазавай. Белки чна пул дуьз ганачтӀа гьа, гьавиляй гуьгъуьна гьатнавайди ятӀа, гиман гъизвай гадайри. Белки полицияди чи геле тунвайди ятӀа, маса фикирарни физвай рикӀяй. Эхирни чпиз чидай къаркъу инглис чӀалалди хабар кьадай меслятдал атана. Гадайрин суалдиз туьквенчиди вилерал накъвар хъиткьина, михьи лезги чӀалалди жаваб ганалдай: Куьне заз фикир гумир, куьн физвайвал алад. Зун лезгидалди рахунрихъ яб гун патал къвезвайди я куь гуьгъуьна аваз. Ахпа чир хьайивал, ам Ватандин ЧӀехи дяведилай гуьгъуьниз Америкадиз акъатнавай лезги тир. Са чун гьар сад жуван кӀвале, жуван хуьре, жуван районда, жуван ватанда диде чӀалал рахан. Ша чна рикӀера ахьтин гьисс тун, гуй чи гьар садан гуьгъуьна яргъал тир Америкадиз акъатнавай лезги туьквенчи къекъвезва. Диде чӀалал рахунихъ цӀигел тир, вилерал нагъв алаз лезги чӀалал рахунихъ тӀалабзавай. Сагърай. Так, пожалуйста, Саидов Алаудин Абдуллахович, заместитель директора коррекционной школы села Магарамкент, с докладом о роли и значении просветительской деятельности Къазанфар-бега. Пожалуйста. Гьуьрметлу юлдашар, сифте нубатда заз алай и мярекат гьазурнавай юлдашриз, Ва СтӀал Сулейманан райондин тешкилатдин регьберриз, лезги халкьдин кьегьал хва Къазанфарбег Зулфукъарова теснифай «Куьредин абжуз» ктабдин гьуьрметдин межлис хъсан гьазурвал аваз кьиле тухунай рикӀин сидкьидай чухсагъул малумариз кӀанзава. Ам илимдин практикадин рекье ери ва хийирлу нетижа аваз кьиле фидайдахъ еке умуд кутаз кӀанзава. Алукьнавай йисуз хабардар жемятдин, интеллигенциядин еке мажара «Куьредин абжуз» чапдай акъудайдалай инихъ 150 йисан юбилей кьетӀен къайдада къейдда, вучиз лагьайтӀа милли халкьдин медениятдин тарихда ам тахьай хьтин башкъа вакъиа я. Виш йисаралди малгьуматдин къармахра хьайи чи халкьдиз гайи марифатдин сифте гъед я. Гьа и илифрилай башламишна чи чӀалан илимни пешекарвилин дережада ахтармишиз эгечӀна. Сад лагьайди, ам ери, урус чӀалан грамматикадин истемишунар хвена, тайин тертибда аваз, регьят материалрилай четинвилер гъиз кхьена. Им чӀалан илимдин рекьяй еке къиметлувал я. Гьа и терефди ктабдин кирам урус грамматикадихъ галаз хъсандиз таниш тирди шагьидвалзава. Къазанфарбег Зулфукъарован девирдин шаирар Ахцегьай тир Мирзе Алиди, Алкьвадарви Гьасан эфендиди, Гьажи Абдурагьман эфендиди ва маса арифдари милли халкьдин арада марифат хкаждай рекьер жагъуриз, Дагъустан Россиядин халкьарин медениятдихъ, эдебиятдихъ агудиз алахънай. Анжах гьабурукай яз Зулфукъарован жафа гелкъуьн четинди хьана. Чкадин, пачагьдин, диндин къуллугъэгьлийри, девлетлуйри кардиз кьецӀ гузвай. Малум тирвал, лезги халкьдиз къадим тарих ава. Гьеле вад лагьай асирда кьиле Маштос Бинямин лугьур таржумачи аваз санал Кавказдин албандин халкьариз кхьинар арадал гъана. Ам яргъалди фенач, вилаят чкӀана, вичин аслу туширвал квахьна. КӀелун-кхьин араб чӀалал алфавитдал элячӀна, яни аджам ишлемишиз башламишна. Чи халкьдин алимри, шаирри чпин эсерар хайи чӀалалди аджамдин куьмекдалди теснифна. Гьабурукай сад устадвиляй тикрар тахьай Етим Эмин я. Лугьун лазим я, и къайдадикайни гьарфарин четинвилериз килигна, течирвилериз килигна, халкьдин гегьенш къатаривай гьадакайни тамам менфят къачуз хьанач. 1928 лагьай йисуз латин алфавитдал элячӀунин вахтуналди хьана. Гьа девирда ам эсиллагь чи гьакъикъатдив кьунач. Гьуьрметлубур, эгер Зулфукъарован марифатдин кӀвалахдиз къимет гуз эгечӀайтӀа, чаз Пётр Карлович Услара «Чечендин чӀал» ктабда чапнавай Кавказдин Горский управленидин начальник генерал-лейтенант Виктор Антонович Франкени лугьур касдиз кхьей кагъаздиз аквазвайвал, араб чӀал ва араб грамматика чидай чкадин илимдин къуллугъчийри грамматика анжах са араб чӀалаз хас тирди тестикьарзавай. Дагъларин чи чӀалариз ам хьун, гьатта арадал гъунни кваз эсиллагь инкарзавай девирда Къазанфарбег Зулфукъаровалай неинки гьа психологиядин сергьятрилай элячӀиз алакьна, ада урус чӀалан грамматика дериндай чирна ва гьадан бинедал алаз тарихдин метлеб авай Куьредин эвелимжи абжуз кхьена. Вич кьадарди килигайла гъвечӀи ктаб ятӀани, адан мана-метлеб екеди я. И четин, анжах халкьдиз менфят авай Зулфукъарова кхьей кӀвалахди адан зегьметдал рикӀ кван ва алакьунар авайди къалурзава. Урус чӀалан грамматикадин чешнейралди ам хайи чӀалан малум тушир дегьнейриз гьахьна, гележегдин илимдин къуллугъчийриз рехъ ачухна. Хейлин зегьметрилай гуьгъуьниз залай кар алакьдай, кьатӀун авай ксар жагъуриз алакьна, кхьизва Услара, гьабурукай сад Куьреви Къазанфар я. Зун гьикьван гьа касдиз буржлу ятӀа, фикирдиз гъиз четин я, давамарзава алимди. Усларан гьа и са гъвечӀи репликада мад сеферда шагьидвалзава хьи, Куьредин эвелимжи абжуз кхьинин карда кьилин зегьмет гьалтайди Къазанфарбег Зулфукъаров я. Гьайиф хьи, гьадалай гуьгъуьниз халкьдин марифат, меденият, эдебият вилик финин манийвал гайи гьерекатар тӀимил хьанач. 1877 лагьай йисуз кьиле фейи урус пачагьдиз акси бунтар нетижада гзаф арифдар ксар, шаирар чкадал тунач, Къазанфарбег лагьайтӀа, Бакудиз акъатна. Гуьгъуьнлай инкъилабдин гьерекатарни башламиш хьана. Гьуьрметлу юлдашар, Къазанфар Зулфукъаров чаз шаир хьизни машгьур я. За тикрар хъийин: вуна куькӀуьрна, стха, вун Аллагьди хуьй, дили диванди чирагъ, эй азиз. И гъвечӀи кагъаздалди кхьей шиир еке устаддин хатӀ я. Наши шаирдивай адетдин гафаралди руьгьдиз таъсирдай эсер хьун намумкин кӀвалах я. Ам чӀалан устӀар, шаир хьиз, халкьдин сивин яратмишунар кӀватӀай, абуруз къимет гайи кас хьизни ашкара я. Куьредин азбукада гьатнавай бязи фольклордин эсерар къени учебникра амазма. Вичин зегьметдалди, алакьунралди хайи халкьдиз къуллугъ авур Къазанфарбег Зулфукъарован тӀвар эбеди яз тарихда амукьун мураддалди, Мегьарамдхуьруьн райондин Советский хуьруьн юкьван мектебдиз гун адан мектеб коллективдиз меслят къалур я. Чаз гьахьтин тежриба авачиз туш, гьеле 1992 лагьай йисуз Дагъустан Республикадин гьукуматдин къарардалди Мегьарамдхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадиз лезги чӀалан диб эцигай алимрикай сад Мегьамед Мегьамедгьажиеван тӀвар ганва. Жувахъ ишерди жуван кьве вил я, лугьуди лезги мисалди, хурун къефес тӀуьна кӀанзавайди рикӀ я. За умуд кутазва хьи, къенин конференциядин материалрикай лезги халкьдин хайи чӀалан тарих мадни гуьгъуьна хтадай са гъвечӀи куьмек хъжеда. Куьн сагърай. Спасибо. Спасибо, Владимир Булатович. Правильное предложение. Я думаю, и представители нашего района учтут предложение по увековечению памяти и Абу-Жафера Мамедова, и Къазанфара, нашего просветителя. Пожалуйста, Абдуллаев Рамазан, ученик 11 класса Арташстальской школы, Абидин Камилов, «Лезги чӀал». Абидин Камилован шиир «Лезги чӀал». ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я. Шумуд булах къвез ви вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я. Чар булах я кукӀурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал. Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал. Туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал. Вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин. Вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин. Ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сефт манидал лугьуниз, вун зи халкьдин ах, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, зи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Спасибо. Шамсудин Гаджиевич, вот второй вам студент. Я до конца нашего сегодняшнего совещания приём здесь завершу. Спасибо, спасибо. Магомед Ибрагимович Ибрагимов, главный редактор «Лезги газет». Пожалуйста. Салам алейкум, играми ватанэгьлияр, къенин мярекатда иштиракзавай чи халкьдин векилар, муаллимар, алимар, атанвай мугьманар. Ихтияр це заз кьилди жуван ва гьакӀ «Лезги газетдин» редакциядин коллективдин патай куьн тебрикда. Алукьзавай дидед чӀаларин международный югъ рикӀин сидкьидай мубаракда. Гьар са муаллимди, гьар са касди къе мярекатда иштиракзавай лезги чӀал хуьник чпин пай кутазва. Ина ихьтин мярекатда атана иштиракунини и кар нубатдин сеферда тестикьарзава. Заз конференциядин темада махсус доклад кӀелдай фикир авач. Чи «Лезги газетдин» редакциядин коллективдин патай ахьтин доклад зи заместитель Куругъли муаллимди гьазурнава, са пай чна газетдиз акъуднава, еке макъала я, са шумуд пай гуьгъуьна алай нумраризни хгуда. Заз лезги чӀалан конференциядин сергьятра аваз са кьвед-пуд чка къейдиз кӀанзава, чи чӀал хуьн, вилик фин, гьа кардиз манийвал гузва. Накь чна Махачкъалада «Лезги газетдин» редакцияди кьуд лагьай сеферда тешкилнава лезги чӀалай олимпиада кьиле тухвана. Каспийскдин, Махачкъаладин шегьерра кӀелзавай, ругуд лагьай классда кӀелзавай аялрин арада. Чаз тухвай олимпиадада 18 мектебдай атанвай аялар. Накь са йис арадай фейила тухвай 11 касди иштиракна. Сад лагьана, и кьадар тӀимил хьунин себеб, зун гъавурда акьурвал, бязи муаллимри лагьана, тӀугъвалдихъ галаз алакъалу яз гзаф мектебра дистанционно къайдада интернетдин куьмекдалди тухузвайди тарсар. Чаз малум тирвал, алай йисан сентябрдилай мектебра гьакӀ адетдин къайдада тухузвай. Амма гъавурда акьурвал, дидедин чӀалан тарсар гьа интернетдин куьмекдин къайдада тухун давам хьанва. Гьайиф хьи, муаллимри лагьанач гьи мектебра ам кьиле тухузватӀа, чун гъавурда акьурвал, директор кьабулнавай къарар яз хьанва. Эгер и къайда давам хьайитӀа, дидед чӀаларив и къайда эгечӀиз хьайитӀа, кьисмет хъсан жедач. Неинки са лезги чӀалан, гьакӀ амай миллетрин чӀаларани гьа къайда тухуз лугьузва Махачкъаладани Каспийскда. Чахъ и месэлада кьилди макъала кхьена талукь идарайризни и кардикай хабар гуз кӀанзава. Аялриз дистанционно къайда тарсар гайи куьне аялар муаллимривай олимпиададиз гьазуриз хьанвач. Гъана ганвай тапшуругъар тамамариз тежедай кар фикирда кьуна. Ахпа кьвед лагьай месэла, Лезги газетдин редакциядиз, ина иштиракнизва гзаф мухбирри чи штатдик квачир, гзаф ихьтин чарар-цӀарар къвезва, лезги чӀала къецепатан чӀалар атанва, яни туьрк, араб, фарс, урус гафар гзаф ква лагьана. Гьакъикъатда гьа кӀвалах авазва, зунни гьакӀ лугьузвай ксарихъ галаз рази я, амма къецепатан чӀалар атанвай гафар михьиз акъудун чи гафарганра, чи ктабра дуьз туш, зун ахьтин фикирдихъ галаз рази туш. Амма эгер чи чӀалан жебеханада, чи чӀалан гьебеда эгер аватӀа хайи лезги гафар, сифте нубатда чна гьабурукай менфят къачун кӀанда. Эгер авачиз хьайитӀа, чара атӀа кьуьл, чна менфят къачун кӀанда къецепатан чӀаларай къвезвай гафарик. И къайда арадал гъун паталди шазни и месэла къарагъарай тир, цӀини гьадакай лугьуз кӀанзава, эвелни-эвел чи алимри гьа кардиз фикир гана кӀанда, орфографиядин цӀийи гафарган арадал гъана, гьана гьабур вири къайдадик кутадайвал. Ахпа пуд лагьай месэлани заз къейдиз кӀанзава, чӀал хуьнин жигьетдай чи республикада, чи районра кьиле тухузвай кӀвалах. Гьайиф хьи, гзаф хуьрера, районра чӀалаз талукь мярекатар, чӀалаз талукь серенжемар тӀимил физва. Абур тухунихъ еке метлеб авайди я, ихьтин гзаф чкайрал заз ван къвезва, гьикьван тухудайди чӀалаз талукь мярекатар, гьикьван серенжемар кьабулда, абурухъ вуч гузва, абуру чи чӀал хуьниз екедаказ таъсирзавайди я. И жигьетдай заз, зун газетдин, милли чӀалал акъатзавай газетдин редактор яз, гьи районда гьи къайда кӀвалах тухузватӀа килигзава ман. Ахпа и СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондин кӀвалах хъсандаказ эцигнава. Зи фикирдалди, эвелни-эвел райондин кьиле авай регьбер вич чӀалан алим хьунихъ галазни алакъалу я и месэла. Заз кьилди Нариман муаллимдиз, гьа и кардик къуьн кутазвай вири администрациядин векилрилай эгечӀна, муаллимрал, аялрал хкведна виридаз сагърай лугьуз кӀанзава. Зун мукьвал-мукьвал ютубда Кьасумхуьруьн телевиденидин каналдизни килигзава. Ахъаяйла аквазва хьи, ясли аялрин бахчадилай эгечӀна хьиз, къуллугъдал алай чиновникрал хкатдалди, вирида жуьреба-жуьре ихьтин чӀал хуьнихъ элкъуьрнавай серенжемра иштиракнава. Зи фикирдалди, гьа ихьтин кӀвалах амай районрани къайдадик ква, но и къайда эгер кьиле тухуз хьайитӀа, хъсан жеда, чӀал хуьник кутазвай еке пай жеда, кӀвалах жеда. Мад са кӀвалах къейд хъийиз кӀанзава, Лезги газет, Самур, Кар журналар, хайи чӀалал акъатзавай изданияр гьи районда гьи къайда кхьизватӀа, гьадалайни чӀал хуьнин жигьетдай кьиле тухузвай кӀвалахдин нетижа аслу я. Еке дамахдив заз цӀини квез малумариз кӀанзава, Лезги газетда кхьенвайбурун кьадар СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда вилик йисара хьиз гзаф хьанва. Заз чи газет кӀелзавай, чӀал хуьник пай кутазвай вири стхайриз, вахариз сагърай лугьуз кӀанзава. И чи диде-бубайрихъ элкъвена хьиз са тӀалабун ава: бинедилай эгечӀна, кьепӀинилай эгечӀна аялриз дидед чӀал чира. Дидед чӀалал рахазвай кьван, инсанар амай кьван гьа чӀални рекьидач. Куьн Аллагьди хуьрай, сагърай. Спасибо. Спасибо, Магомед Ибрагимович. И вас поздравляю со столетним юбилеем нашей главной газеты. Будем участвовать, будем поддерживать, как всегда, нашу родную газету, «Лезги газет». И буквально два слова по поводу ваших предложений. Они правильные, я тоже так думаю. Нельзя отказываться от заимствованных слов. На свете нет ни одного языка, где нет заимствованных слов. Это неправильно. Мы считаем, что такие предложения дают ура-патриоты. Заимствованные слова будут, потому что языки развиваются. Есть природные явления и вообще не зависящие от нас. Конечно, нам надо сохранить тот язык, который есть, нам надо сохранить. Если есть слова, выражения исконные, которые могут заменить заимствованные слова, пожалуйста, их надо давать в различные комиссии. Для учёных это важно, они должны быть добавлены в словари, а так избегать, отказаться от заимствованных слов, это неправильно, это просто ура-патриотизм. Мы так потеряем свой язык. Лезгийри лагьайвал, хирде жеда, харчи жеда чи чӀалан месэлаяр. Спасибо, Магомед Ибрагимович. Спасибо. Сажидин Сажималович Сейдгасанов. Буюр, Сажидин муаллим. Наш поэт. Гаф гана, чухсагъул, Нариман Шамсудинович. Гьуьрметлу мугьманар, гьуьрметлу райондин эгьлияр, къенин и конференциядиз атанвай ва и конференциядин яд яб акалзавайбуруз за жуван патай чухсагъул, аферин лугьузва. Лезги кхьинрин имаратри 150 йис жезва лагьайла, за албан девирдай башламишна къенин девирдалди жувавай жедайвал лезги кхьинрин имаратар лагьана, гъвечӀи хьтин брошюра гьазурна шиирралди ва и гъвечӀи ктабда заз Етим Эмина Къазанфарбегдиз, Къазанфарбегди Етим Эминаз ва Етим Эмина мад сеферда Къазанфарбегдиз лагьай шиирар туна ва и чи азбука рикӀел хкун паталди, чи лезги халкьдиз, атана Куьредиз услара жагъурна Къазанфарбег ва гуьгъуьнлай Абу-Жафер Мамедов и кӀвалах давамарна, ибуру кьведа гьазурай ктабрикайни ина малумат ава, гьабурун уьмуьррикайни са малумат ава. Ина саки 70-далай виниз куплетар ава, за им кӀелна куь фикир желб ийидач. Ам квевай и конференциядин материалар акъуддайла гьана кӀел жеда. Чна лугьузва хьи, дидедин чӀал чирна кӀанда. Гьа, исятда лугьуналди, сиве ширинвал атач лагьайвал, кӀела, чира, рахух лагьанал жедач, амма жуван зегьмет чӀугуна чирна кӀанда. ГьикӀ чирда? Месела, зун яратмишзавай устад яз, за школайрихъ, за аялрин бахчайрихъ галаз алакъа хуьзва. Аялри алатай кьве гьафтедин къене и шиирар кӀелун еке тир заз дамахдай кӀвалах я. Гьа са вахтунда чи лезги чӀал сифтени-сифте башламишнава чи лезгийри къецепатайдай душманрихъ галаз гапуррал дяве тухудайла, ивидик кхьихьиз, мерекубдик хьиз, чархарал кхьена. Гуьгъуьна албанрин девирда чаз кхьинар атана. Ахпа чаз арабри чпин алфавитдал чпин къайда гана, ятӀани чибуру ишлемишна кӀвалах, гуьгъуьнлай и девирда вири араб чӀаларалди медресайра тарсар тухузвайла, Етим Эмина Зуьлфикъараз, Зуьлфикъара Етим Эминаз лезги чӀалалди кхьинлай башламишна и кӀвалах кьетӀна. Адалай къецелай заз лугьуз кӀанзава хьи, за и Турцияда чи райондин са шумудра атай мугьманар авайди я, за интернетда гьабурухъ галаз, Рамазан кӀвалахъ галаз, Гьуьсейн муаллимдихъ галаз алакъаяр хуьзва, течир гафар чи словардин куьмекдалди зун лугьузва ва гьабуруз ихьтин шейэр акъудзава. ГьакӀ хьайила заз и чи ихтилат са кьве куплет за ина жезвачтӀани кӀелда. Гьам зегьметда, гьам женгина герек яз, четин чӀавуз Шарвили хьиз зирек яз, вири чӀалар чирун патал куьленг яз, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Къуба, Самур, Куьре, вири лезгияр, рахаз вердиш, ачух ийиз кефияр, сад хьун патал вири мукьва-кьилияр, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Сад Аллагьди кьадардалди жагъай чӀал, Етим Эмин, Сулейман чав рахай чӀал, чун гьамиша гъалибвилик тухвай чӀал, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Гьажи Давуд, Мугьаммедвин Ярагъи, Мирзе Гьасан эфендиди кьве рагъди, Шагьди Шагьбуз, даяхар кьве дагъди, кьабулнавай лезги чӀалан сувар я. Яшамиш хьуй лезги чӀал! Чухсагъул, Сажидин муаллим. Ферзалиев Куругли Низамиевич, заместитель главного редактора «Лезги газет». Ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Къе СтӀал Сулейманан чилел чна шадвал ийизва. Инаг чаз фадлай хайи чӀалан макандиз элкъвенва, инаг хайи чӀалан бине лагьайтӀани жеда. Чапдай акъатайдалай инихъ 150 йис алатнавай Куьредин азбукадихъ чи чӀалан кхьинар арадал атунин, вилик финин жигьетдай еке агьамият хьана. И ктаб гележегдин илимдин дараматдин бинедин мягькем къван хьана. Кхьинрин къайдаяр мягькемарунин, илимдал бинелмиш хьана, тестикьарунин месэлаяр чи хейлин алимри гьялна. КӀел-кхьин, виликди финин мумкинвилер авай гьар са чӀала дуьньяда кьиле физвай дегишвилерни цӀийивилер себеб яз, туькӀуьр хъувуна кӀани, къайдадик хтӀунна кӀани месэлаяр хьун са тӀебиивал я. Алимрихъ, муаллимрихъ ва чӀалахъ галаз алакъалу пешекаррихъ чпин хсуси, амма сад-садаз акси зиндер хьунни тажуб жедай делил туш. Ихьтин гьерекатар кьиле физвай чӀал анжах кьенвай чӀал хьун мумкин я. Малум тирвал, 1964 лагьай йисуз акъатай орфографиядин гафарганда кьве тахан гьарфар амукьнач, яни чпи кьве сес къалурзавай, амма гьа са къайдада кхьизвай т, т, ч, ч хьтин гьарфар амукьнач. Им пис кӀвалах хьана лугьуз жедач, алай вахтунда ихьтин гьарфар арадал хкана кӀанда лугьудайбурни ава. И месэладай газетдизни кхьизва са бязибуру, гьакӀ ишлемишни ийизва, гьатта им къе чи къайда яз амачтӀани. Гьа са вахтунда са бязибуру лугьузва, са гьихьтин ятӀани лишан гъана кӀанда. А лишан гъун патал чаз чизва исятда чна ишлемишзавай алфавитда, графикада, кириллицада ава, авач са лишан. Фикир авуна кӀанзава, къенин вахтунда, къенин юкъуз компьютердикай, маса техникадикай менфят къачузвай чӀавуз, чна гьа лишан гьикӀ кхьизва чна, мисал яз, теклифзавай лишан. Им кьиле фидай кӀвалах туш. Гьа сифтедай, гьам дуьз къайдадик кутунач алимри, гьа кьве т, т кхьин. Гьам дуьз тахьайвиляй, са тӀимил чӀавалай, ам сад-кьве касдиз кӀан тавуналди ваъ, са шумуд алимди гьахьтин нетижадал хтана ахкъудна. Гила чна а къайда хкайтӀа, са бязибуру лугьузва ман, сад-кьве гаф кьил акъатзавач, месела, чил, чил. Асул гьисабдай ам текстинай кьил акъат тавун четин месэла туш. Ну, ам гьам и къайда чна мадни хкайтӀа чи чӀалаз, мадни кӀеве гьатда, какахьдайбур жеда, дуьз кхьидач. Алай вахтунда гьакӀни чаз аквазва хьи, чи чӀалал кхьин гъалатӀар кваз гзаф жез. Ингье зи гъилевай и акъуднавайда гьидакни са шумуд гъалатӀ ква, мисал яз. Яни чаз вуч аквазва? Ктабдик, гьукуматдин патай акъудзавай ктабрикни гзаф жезва. ГьакӀ чпи хсуси акъудзава, кхьизва кьилел, министерстводи тестикьарнава, методикадин са вуч ятӀа. Ана авай чӀал чаз аквазва, чаз къайда туш ман, чаз чидай чӀал туш, маса къайдада кхьизва. Са бязибуру пайда хьанва исятда, миш, лу, галудин лугьузва. Мисал яз, ишлемиш ваъ лугьуз, ишлем ийин, ишле ийин. гьакӀ кхьин ийизва. Заз лугьуз кӀанзава, гила чна гьа нубатдин гьахьтин махсус комиссияди гьа и месэлаяр тестикьна, къадагъа авуна кӀанда са ихьтин ятӀани. Вучиз лагьайтӀа ктаб гъана эцигзава, муаллимдиз вугузва, ма им менфят къачу лугьузва. Ана авай чӀал чаз чидай чӀал яз амукьзавач. Асул гьисабдай гьа ихьтин ихтилатар мад за газетда чап ийида, геждалди лугьуз кӀанзавач заз. Сагърай куьн. Да. Спасибо, спасибо. Магомед Ибрагимович, вы сохраняете потенциал и молодых, хороших специалистов привлекаете. Спасибо. У Куругъли, нашего учителя, муаллим, есть хорошее будущее. По поводу мишло, вы правильное предложение. К сожалению, комиссии, которые существуют по языкам, они не работают. Я думаю, в резолютивной части мы это отметим. Проблемы, которые поставят перед нами учёные, наши педагоги, учителя, они должны быть доведены до соответствующих министерств и ведомств, до соответствующих комиссий. Я тоже с вами согласен, это заимствованные окончания. Если у нас нет своего пока, мы не можем отойти от миш, лу, это неправильно. Тогда нам надо избавиться от всех суффиксов, от всех префиксов и так далее, и так далее, заимствованных из других языков. Есть для этого Дагестанский государственный университет, педуниверситет, педколледж, Лезги газет, есть Министерство образования, есть Институт Тахо-Годи, есть Институт языка и литературы. Эти проблемы должны быть доведены, что о необходимости созыва конференции, комиссии орфографической и другой. Это правильно, я думаю, в резолютивной части должно быть такое предложение. Спасибо. Абидин Саидович Камилов, поэт. Стихотворение «ЧӀал ва гуьмбет». Буюр, Абидин Саидович. Гьуьрметлу къенин конференциядин чӀалан делегатар, атанвай мугьманар, алимар. Заз еке разивилелди мубаракиз кӀанзава къенин ихьтин мярекат, икьван чун халкь санал кӀватӀ хьана чӀалан месэлаяр веревирдиз. Лезги чӀалан талукьарна кхьенвай гзаф шиир ва шаирри, поэмаяр ава. ЧӀал хуьн патахъай чи райондинал къейд авурла, гьелбетда, еке кӀвалах тухузва. Гьа сифте нубатда къейдиз кӀанзава заз и месэлаяр гъиле кьуни, неинки са къенин чӀалан месэла, гьакӀ Шарвилидин месэла, гьакӀ мехъерар, лезги адетрал амал авун тухун патахъай, гьа и чӀалан патахъайни Имам Яралиеван зегьмет къейд авуниз лайихлу я, чухсагъул адаз. Гьа и мярекатдани гьада Умуд фондуни вичин пай кутазвайди гьар йисуз. ГьакӀ хьайила инал ихтилатар самбар хьана, заз кхьенвай чӀалар инал сад кӀелна гадади хъсандиз. Са чӀал за инал квез кӀел хъийин кӀанда. Исятда чи районда тухузвай мярекатар квез аквазва, флешмобар. Аялри иллаки иштираквал хъфена килигдай жуван руьгьдиз гьакьван регьят жеда, вилерал накь къвез бязи вадери, ясли-бахчайра авай аялри чеб кӀелзавай къайда акур, гьабур кьиле тухузвай, чухсагъул гьа кӀвалахзавай работникризни, тербиячийризни. Заз гьа са вахтунда чӀехи яшар, яни школадин яшда авай аялар, гьабур фидайла аквазва куьчейра рахазва, урус чӀалалди рахазва. А бицӀи яслида авай аялар хъсан билбилар хьиз рахазва лезги чӀалал. А муькуьбур акурла жуваз рикӀиз са жуьре жезва. Гьа ихьтин са чӀал атанва. Язух зи чӀал. Зи лезги чӀал, зи хайи чӀал, аманат яз чаз гайи чӀал, цаварилай атай зи чӀал, вечер, Шаргир, Гьажи Давуд, чи Низами рахай зи чӀал, Шарвилидин са гафуни душмандин рикӀ атӀай зи чӀал, лагь зун кьару гьикӀ жедач вал. Йисалай йисуз-вал къвезвай гьал, акваз жувни жезва бейгьал, рахазмач вал гъвечӀи-чӀехи, лугьузва чӀал хьанва къуьруь, чаз герек я английский. Мус алатуй лагь и завал, къати жезва зи рикӀин тӀал, икӀ квахьда жал гъуцарин чӀал. Вун хуьн патал це заз буйругъ, чан къурбанда за къати цӀал. МичӀи жезва заз экуь югъ, гьикӀ алудун ихьтин завал, чаз Эмина тур багьа чӀал, йисарилай гьакӀ квахьда жал. язух зи чӀал, зи лезги чӀал, чи ягь-намус, чи гуьзгуь чӀал. Чухсагъул. Спасибо, Абидин Саидович. У нас гости из Ахтынского района, молодой поэт Сулейманов Сулейман, замначальника управления культуры. И с докладом «Актуальные проблемы преподавания родного языка в школе». Пожалуйста, Сулейман, вам слово. Гьуьрметлу лезги халкьдин векилар, стхаяр-вахар, азиз мугьманар! Къе чун кьисметдин рекьери гзаф авадан ва абад чи чӀехи шаир СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай уьлкведин медениятдин чӀехи дараматда кӀватӀнава. Амма чун иниз мугьман авунва чи виридалай тӀал ва къвал квай месэлади, чи гьардан хиве авай залан месэлади, лезги дидед чӀал хуьнин месэлади. Квез виридаз аквазва, къенин юкъуз глобализация тӀвар алай вакъиаяр себеб хьана, чи чилел гъвечӀи халкьар чӀехи халкьарин арада цӀразва. Абурухъ чпин тарих, чӀал, меденият, эдебият амукьзавач. Абурун диб кьуразва. Къейд авуна кӀанда хьи, 2016 лагьай йисуз ЮНЕСКО-ди «Атлас языков мира, находящихся под угрозой исчезновения» тӀвар алай ктаб акъудна. Гьа улубда лезги чӀал уязвимый термин галай чӀаларин жергеда тунва. И карди чаз къалурзава, гьикьван чна чи хайи чӀалан месэлаяр яб тагуз кьулухъ вегьенватӀа. За винидихъ лагьайвал, зи докладдин тӀвар «Актуальные проблемы преподавания родного языка и литературы в сельской школе» я, амма зун и темадихъ галаз са тӀимил нарази я. Гьелбетда, хуьруьн чкада хайи чӀалан тарсар гунин суалар важиблубур я. Амма шегьерда лезги чӀалан тарсар тухунин проблематика гьанлайни гзаф хци я ва важиблу я. Вучиз лагьайтӀа шегьра мектебар ава лезги дидед чӀалан тарс урус чӀалал тухузвай. Са бязи аялрин диде-бубайри дидед чӀалан тарсуникай отказарни кхьизва. ИкӀ дуьз яни? Гьелбетда, ваъ. Зи фикирдай, къведай конференциядик чарасуз «Актуальные проблемы преподавания родного языка и литературы в городской школе» тӀвар алай тема кутуртӀа, кутугай кар жеда. За студент тир вахтара Дагъустандин гьукуматдин университетда гьинлай вилик СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай русско-дагестанский отделение кӀелна ва къейдна кӀанда хьи, вири гьана авай студентрикай тек лезгийриз кьве стипендия гузвай. Сад гьукуматдин, садни Нариман Шамсудиновича вичин къуватралди тешкилнавайди тир. Ва зун инанмиш я, гьа куьмек, гьа кар себеб хьана чи лезги отделениеда маса милли отделенийрилай гзаф студентар авай. Къенин юкъуз захъ галаз са илимдин гурарай фейи стхайри ва вахари чи вилаятдин хуьрера ва шегьерра муаллимвилин пеше гъиле кьуна устадвилелди кӀвалахзава. Ва и мярекатдин майдандал чахъ къуьн кутур ватанперес Нариман Шамсудиновичаз заз гзаф кьван сагърай лугьуз кӀанзава, гьам себеб хьана Дагъустандин уьлкведа лезги муаллимрин кьадар мадни артух жезва. Амма лагьана кӀанда хьи, чӀехи пай береда дидед чӀалан муаллимар мектебдик экечӀайла, лап гъвечӀи мажибрин хура гьатзава. Гьелбетда, гьар инсандин кьилин макьсад вичин хизан лайихлудаказ хуьн я. Амма гъвечӀи мажиб къвезвай муаллимдивай а макьсад кьилиз акъудиз жезвач. И кар себеб хьана бязи жегьил муаллимар мектеб гадарна маса пешейрик эгечӀзава, хайи уьлкве туна гъурбатдин пипӀериз чкӀизва. ГъвечӀи мажибдин проблематика за кьилинбурукай сад яз гьисабзава, гьуьрметлу мугьманар. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди, жегьил муаллимрин жергеяр кьит хьайила, яшлу муаллимривай гилан заманадин технологийрин алатрин куьмекдалди аялривди рахаз жезвач. Ютубарни Яндексар чир хьанвай аялриз советрин вахтарин пособийрин шартӀарай тухузвай тарсарикай дад хгузмач. Алай вахтунда и месэладин хцивал аквазвай чи уьтквем ватанперес рухвайри интернетдин сергьятра лезги мультфильмаяр, милли ажайиб къугъунар, лезги словарар, кроссвордар арадиз гъизва. Месела, зи телефонда исятда Заур Агамова арадал гъанвай лезги словарь ва «Лекки» тӀвар алай фондуни арадал гъанвай лезги мультфильмаяр ава. Гьелбетда, школадин муаллимри абур викӀегьдаказ ишлемишзавайтӀа, аялривай тарсарикай мадни еке, мадни дерин менфят къачуз жедай. Чи хуьруьн ва шегьердин муаллимри цифровой асирдин къанунриз вахтунда пурар яна кӀанда, тахьайтӀа чи гьалар пис я. Азиз мугьманар, гьуьрметлу лезги халкьдин векилар! 1950 лагьай йисалай инихъ дуьньяд винелай 230 чӀал квахьнава. Им вуч лагьай гаф я? 230 халкьдихъ руьгь амач, 230 халкьдихъ диб амач, 230 халкьдихъ ирс амач. Арадай фейи 70 йисан сергьятра а халкьар гел галачиз зай хьанва. Гьавиляй чна чи къадим Къавкъаз Албаниядин тарихдин къатариз дугъулар эвичӀнавай лезги чӀал хвена кӀанда, русизмрикайни туьркизмрикай ам гвена кӀанда. Чи лайихлу пачагь, кьегьал игит Гьажи Давуда лагьанай: гьукуматар чкӀида ва мад арадал хкведа, чилер ва сергьятар гъилерай гъилериз фида, амма тек чӀални дин себеб хьана халкь амукьда. Са вахт къведа, халкьди уьтквем кьегьалар хада, а кьегьалри бубайрин чилерни вахчуда, ватанни арадал хкида. Гьуьрметлу стхаяр, вахар, къуй и гафар, и Гьажи Давудан чӀехи асиррай чак агакьнавай гафар куь рикӀел алай пак муьгьуьр хьурай. Хайи чӀалан чӀехи везифа гьич садрани ужуз ийимир. И са шумуд чинал гьазурнавай кӀвалах куьне ихтияр гайитӀа, за жуван са шиирдин цӀараралди куьтягьарда. Къелледикай цал амачир, малар хуьдай цур жеда, дуст. Ва халкьдикай чӀал амачир, рикӀ акъатай хур жеда, дуст. Сагърай. Спасибо, Сулейман. Спасибо за проводимую работу. Спасибо за призывы. Спасибо, что у нас есть такие молодые патриоты. Спасибо. Пожалуйста, давайте, Владик Нефирович Батманов, председатель Лезгинской секции Союза писателей, член Союза писателей России, руководитель Лезгинской секции РКВК. Пожалуйста. Квез виридаз ассаламу алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Заз квез виридаз алукьзавай дидед чӀаларин югъ рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава. Къуй гьар югъ вилик финихъди куь рикӀе хайи чӀалахъ авай кӀанивал са кӀусни зайиф тахьурай. Заз жуван ихтилатар ийидалди жуван хиве буржи кьилиз акъудиз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа буржи хиве тун герек квачир кӀвалах язва. Саки са кьве-пуд варз вилик ина чӀехи шаир, Дагъустандин халкьдин шаир, 20 лагьай асирдин Гомер СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай районда Дагъустандин халкьдин шаир, чи Дагъустандин писателрин союздин регьбер Ахмедов Магомед Ахмедовичан межлис кьиле фенай. Авайвал лагьайтӀа, межлисрай гуьгъуьниз чи Дагъустандин маса районрани фенай межлисар Мегьамед Ахмедован. Амма гекъигайла чи Куьре патан СтӀал Сулейман тӀварунихъ галай районда хьайи мярекатдиз, гьелбетда, чилни цав хьиз чара жезва. Гьавиляй адазни къвез кӀанзавай тир къе межлисда иштирак ийиз. Амма са кӀа бязи крар себеб яз адавай къвез хьанвач. Амма Нариман муаллимдиз вичин патай чӀехи гьуьрметвилин лишан яз ада вичин цӀийиз акъатнавай «Одинокий остров» тӀвар алай ктаб савкьват яз агакьарнава. Мад заз къейд ийиз кӀанзава, 9 лагьай февралдиз Москвада Россиядин союздин писателрин дараматда заседание, секретариатдин заседание кьиле фенай. Заседанидин сергьятра аваз чи Дагъустандай кьуд касдиз Дагъустандай тир Россиядин Федерациядин Союздин почётный грамота, гьуьрметлу грамотаяр багъишнава. Гьабурукай сад, гьелбетда, язва чи гьуьрметлу агъсакъал, чӀехи шаир Сажидин муаллим. Заз инал приказни кӀелиз кӀанзава, приказни вахкуз. Вучиз лагьайтӀа почётный грамотадихъ галаз приказ хьунни дуьшуьшдин кӀвалах туш, вучиз квез герек ятӀа Сажидин муаллимдиз кьилди лугьуда. Гьуьрметлу Сажидин муаллим, куь гурлу капар, гьуьрметлу юлдашар. Мад заз къейд ийиз кӀанзава, гила гьелбетда чӀалан важиблувиликай, чӀалан кьетӀенвилерикай гьелбетда къе декъа авай юлдашар вири раханва. Зун гьелбетда заз лугьуз кӀанзава хьи, гьар сеферда меркезда хайи хуьруьхъ, хайи бубайрин еридихъ хкведайла, Дербентдилай ни акъатайла, жуван хайи ерияр акурла, зи пӀузаррик хъвер акатда. Жуван хуьруьз, жуван хайи накьвадиз мукьва хьуникди зи рикӀе дамах вири гьиссер куькӀуьзвайди я. Ва гьайиф хьи, заз гьайифвилер лугьуз кӀанзава, йикъахъ йиф галайди хьизни, хайи хуьруьз агакьайла ва я тахьайтӀа жуван маса лезги хуьрериз фейила, зи рикӀиз цаз фейиди хьиз жеда заз, жуван ватанэгьлияр жувахъ галаз гъейри чӀалал рахайла. Я кӀвал къене хьайибур, я играми ватанэгьлияр, жуван ватанэгьлийрихъ галаз жуван хайи чӀалал рахана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чи чӀал, чи меденият, чи дувулар чна хвена кӀанда. Тар дувулри хуьзвайди хьиз, инсанни, чи миллетни чӀала хуьзвайди, чи тарихди хуьзвайди я. Гьар са инсандихъ, лезгийриз са хъсан мисал авайди я: кӀвал бубадид хьана кӀанда, чӀал дидедиди. Заз инал мад къейдиз кӀанзава, чахъ чун авайвал лагьайтӀа, жуван хайи чилел яшамиш жезвай ватанэгьлияр чӀехи бахтунин иесияр я. А бахтлувал квекай ибарат я, заз квез лугьуз кӀанзава. Саки алай йисан сифте кьилера квез виридаз чизва, чи ватанэгьлияр гзафбур гъурбатда яшамиш жезва. Гьахьтинбурукай сад чи ватанэгьли, вич гьавалу гзаф инсанрикай сад язва, Европада яшамиш жезва, фадлай чида заз, амма квезни гзафбуруз чида, тӀвар кьадач адан. Гьада заз зенг авуна, бес ина вичин хцизни лезги чӀал чириз кӀанзава лагьана. Гьавал гьада зун гзаф шад хьана. Исятда за адан хцихъ галаз, 18 йис хьанвай гада я, саки интернетдин куьмекдалди чӀал чирзава. 18 йис хьанвай жегьил гада я, халисан лезги, вич Европада хьанватӀани, адан рикӀевай кӀанивал, адан рикӀевай ватанпересвал акурла, заз жуван чилел яшамиш жезвай са бязи жуван лезгийрикай заз регъуь жезва. Ада заз лугьузва, Владик, лугьузва, чи хизанда, лугьузва, гила диде-буба, буба иниз-аниз физ, маса уьлквейриз физ акурди, бубадиз галаз рахадай чӀехи мумкинвал таз жезвач. Жуван чи хизанда мад заз са гъвечӀи стхани ава, са гъвечӀи вахни. Заз чӀал чириз кӀанзава, гьабурухъ галаз жувни рахада чӀал чирдайвал. Гьавиляй, гьуьрметлу юлдашар, ихьтин адаз мад са кӀвалах къейдиз кӀанзава. Патал яшамиш жезватӀани, гьадани вичин хайи чӀал чирзавай кӀанивал акурла, зун гзаф тажуб хьанва. Чун жуван хайи чилел яшамиш жез, жувахъ галаз, чавай гьар са касдивай рахаз жезва, жуван мукьва-кьилийрихъ галаз, жуван багърийрихъ галаз. Адаз патал яшамиш жезватӀани, адан хайи чӀалахъ авай кӀанивал гьелбетда са кӀусни зайифарнавач. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу юлдашар, чна жуван чӀал чирна кӀанда, жуван чӀалал чун рахана кӀанда ва жуван чӀалан къадирвал, чи рикӀевай кӀанивал чна квадарна кӀандач. Мад са кӀвалах къейдиз кӀанзава. Иниз зун къведайла къе, Герейханован тӀварунихъ галай сад лагьай отделенидин аялрин бахчадиз зун фена. Гзаф бажарагълу балаяр я. Аферин, баркалла, гьуьрметлу Нариман муаллим, куь кьиле аваз куьне тухузвай кӀвалах гзаф чӀехиди язва. Квез чухсагъул, квез аферин, квез баркалла. Мад са кӀвалах заз теклиф ава. Гзафбуру заз кхьида интернетрани. Чи хайи лезги халкьдин махарин ктабар кьит хьанва. ХьанатӀа хъсан тир чна вирида, эгер чи хайи чӀалал акъатзавай махарин ктабар артухар авуна ва хизанриз пайна. Гзаф дидейриз чпин аялриз чӀал чир хьун патал махарикай менфят къачуз кӀанзава. ГьакӀ хьайила квехъ виридахъ чандин сагъвал хьурай, квез алукьзавай суварар мубаракрай. Чухсагъул, Владик Ефимович, чухсагъул. И бегьем кӀвалах тухузва, телевидение кардик ква, чи районар къалурзава, михьи тамам чӀалал кӀвалахзава, чухсагъул. Куь шаирни я, мукьварал за квез лугьун, са мярекат тахьана зун, мехъерин межлис тир. Вири чи адетар, чи лезги халкьдин адетар фикирда кьуна, хъсан къайдада тухвана мехъерар. ГьакӀ шад жедайвал, руьгь акатдайвал, жегьилрик, гьана иштиракчийрик аферин, баркалла, гьам чешне хьана кӀанда амай чкайрани мехъерар тухуни, межлисар тухуни, чи адетар рикӀел хкиз, сусан гьунарлувал, чабран, вири хизанрин, миресрин, багърийрин хъсан мярекат хьанва, гьахьтин мярекатар тухузвай тамадарал агакьарна, са дуьз ихьтин сценарий авуна, гьа къайдада хьана кӀанда. Чухсагъул, Владик Ефимович. Чна чи муаллимрихъ яб гун. Буюр, Ибрагимова Гъулангерек Гаджиевна, учитель родного языка и литературы, заслуженный учитель Республики Дагестан, почётный работник сферы образования Российской Федерации, поэтесса, член Союза писателей России. Заз къенин мярекат тешкилайбуруз виридаз чандин сагъвал хьун тӀалабзава Аллагьдивай. Къуй квехъ гьамиша кӀвале, хизанда, районда гьамиша шадвилер хьурай, квехъ гележегдани агалкьунар хьурай. За школада кӀвалахуниз килигна, муаллимвилин пешедикай ва школада гьалтзавай четинвилерикай рикӀел алай кьван цӀай вири лугьуз кӀанзавай тир. Амма гьайиф хьи, вахтуниз килигна за куьрелди лугьузва. Хайи чӀал кӀанарзавайди, ам чирзавайди школада литература я. Гьелбетда, хайи чӀал ва литература чирунин важиблу месэла регьятдиз гьализ жеда лагьайтӀа, чун гьахъ жедач. Вучиз лагьайтӀа, алай ОГЭ-ринни ЕГЭ-рин девирда неинки са аялриз, гьакӀ диде-бубайризни чӀал амай кьван халкьни амукьда гафарин манадин гъавурда гьатиз кӀанзавач. Абуруз а гафарин гъавурда тунин месэлани чи вилик акъвазнава. И карни лап четиндиз кьиле физва. Вучиз? Сад лагьайди, диде-бубайри аялрин сиве герек авачир гафар твазва. Абуру лугьузва хьи, са куьнизни лазим авачир чӀал чи квез герек я. Кьвед лагьайди, аялрини абурун гафар тикрарзава: гьина чаз герек къвезва лезги чӀал, за вучзава адакай, рахаз чир хьайила бесрай лугьузва. Пуд лагьайди, гъиле авай ктабрал ФГОС-дин лишан алач лугьуз, авай ктабар къужахралди гадарна, цӀийибур къени агакьнавач. Чаз ругуд-ирид лагьай классда авайди са-са ктаб я. Кьуд лагьайди, цӀийиз акъудзавай ктабрани, гьа виликан ктабра амай куьлуь-шуьлуь гъалатӀар амазма. Программада къалурнавай са бязи темаяр гъиле авай куьгьне ктабра авач. ЦӀийиз акъудзавай ктабрикни абур мус акатдатӀа чизвач. Вад лагьайди, диде-бубайри директордин тӀварцӀихъ арза кхьизва ва аял чӀал чируникай азадзава. Гьар са гамунихъ вичин нехиш авайвал, гьар са миллетдихъни вичин чӀал ава эхир. Бес а чӀал хуьнни а миллетдин гьар са векилдин буржи тушни? Гьар са миллетдиз вичин чӀалал рахадай, адан ирс хуьдай ихтиярар ганва, бес им бахт тушни? Хайи чӀал квахьайтӀа, чун лалбур я, урус чӀал квахьайтӀа, бишибур. Чун я лални тахьурай, я бишини. Чна чи хайи чӀални хуьн, вири миллетрин арада алакъа хуьзвай урус чӀални. Балугъдивай яд галачиз яшамиш тежервал, инсандивайни чӀал галачиз яшамиш жедач. ЧӀал хуьн чи пак буржи я. Алай аямдиз килигна, и чӀал кӀандач лугьудай диде-бубайрин амалар акурла, рикӀел атай са жуван шиир кӀелиз кӀанзава заз. Заз багьа я гьар са инсан, кӀандач рикӀе эцягъиз. Бес вуч тана хьана илан, атайла сад эцягъиз. Квез я ам зи, кӀандач заз чӀал, зи вилериз гьич такурай. Лугьуз туна лутудихъал эгечӀайла вуч авурай? Агъзур багьна кьазва вичи, хайи чӀал чир тавун патал. Баде урус, диде дарги, дах я лезги, квез я зи чӀал. Ихьтин тегьер, багьнаяр гваз, куьн жезва куьн руьгьдиз ажуз. Мягьтел я зун и гьал акваз, кутамир кьил кардик ферсуз. ЧӀал диде я, чӀал я ватан, сесни ам хайи чилин. Къиямат къуз чӀал я дарман, гуьгьуьл къачур кайи рикӀин. За лугьузва, тахьуй гьич сад, хайи чӀалан ван-сес такӀан, пака халкьни гуда маса, са душмандин хциз вакӀан. ЧӀал хвейида халкьни хуьда. Чи бубайрин мисал я хьи, хайи чӀални халкь тахьайди кицӀелайни усал я хьи, пака душман жеда хъуьрез, чӀал течирдаз жедач гьуьрмет. Хайи чилел лацу пехърез ухшар хьана гуда лянет. Чан зи бала, лугьудай ван, мад гьинай лагь вич атурай. Дидедин чӀал такӀан инсан и дуьньядал гьич тахьурай. Жигерова Жамиля Гажимирзоевна, Эминхуьруьн школадин муаллим. Буюр. Салам алейкум, къенин конференциядин иштиракчияр. Квез виридаз нубатдин сеферда жезвай кӀуьд лагьай конференция, къенин мярекат мубаракрай. Гьар гьи миллетдикай рахайтӀани, адан ахлакьдин, культурадин, дережадин сифтегьан уьлчме халкь рахазвай чӀал я. Сада садан рафтарвал авун, инсанрин арада къени алакъаяр хуьн, сад садан гъавурда акьун, ниятар, къастар сад авуна зурба крар гъиляй атун ва маса игьтияжар тамамарун, ибур вири анжах виридаз сад тир дидед чӀал хуьнин куьмекдалди кьиле физва. ЧӀал эдебиятдинни марифатдин, ирс, адетар ацукьун-къарагъун, несилрилай несилрал агакьарзавай, гьакӀни гьар са халкьдин къакъуд тежер надир алат хьиз, миллетрин арада алакъа хуьзвай такьатни я. Чи лезги халкьдин хайи чӀал чӀугваз лезги чӀал я. Лезги чӀал Кавказдин чӀаларин хизандик акатзава. Лезги чӀал вичин тарих авай чӀаларикай я. Жуван докладда за куьрелди лезги чӀалан графика, яни алфавитар арадал атуникай куьруь суьгьбет ийида. Лезги халкьди вичин тарихда са шумуд алфавитдикай менфят къачунва. Албан, аджамдикай, услара туькӀуьрай, Къазанфар Зулфикъарован куьре, латин ва кириллицадикай. Абурукай яз сифте, 54 гьарф авай албан алфавит, албан гаф грек чӀалан альфа ва бета гьарфарикай арадал атанва. ГьакӀ хьайила тарихда жуван сифтегьан кинриз гьуьрмет авун яз лезгийрин алфавитдиз алтабаб лугьун кутугнава. Гьа алфавитдалди кхьенвай вад-ирид асирдиз талукь чешмеярни ава. Гьа чешмеяр за агъадихъ ганва. Меселаз къачуртӀа, Алупан эпиграфический кагъаз жагъанва Кудкашен ва мадни гьахьтин месэлаяр ава. Гьа алфавитдалди ирид-муьжуьд лагьай асирра арабри чаз и алфавит къадагъа авуна, 28 гьарфуналди араб алфавитди чи чӀалан фонемаяр авайвал къалурзавач лугьуз, лезгийри аджам, араб гьарфар бинеда аваз туькӀуьрнавай алфавит арадал гъана. Ина 12 лезги, албан гьарфар, амайбур араб гьарфар тир. И алфавитдикай 1000 йисалай вахтунда менфятни къачуна. Ислам диндин таъсирдик кваз лезгийрин араб алфавитдикай менфят къачурла, гьа алфавитда 28 гьарф аджам алифда арадал атана. Нетижада саки са бязи гьарфар квахьна. 1860 лагьай йисуз Дагъустан Россиядин империядик экечӀайдалай гуьгъуьниз Пётр Карлович Услара вичин Куьре чӀал ктаб акъудна. Ам 1986 лагьай йисуз Тифлисда чапдай акъатна. Ана 49 гьарф авай, абурукай 42 ачух туширбур, ирид ачух сесер къалурзавай гьарфар. Пётр Карлович Услара вичи кхьей Куьре чӀалан грамматика ктабда цӀийи алфавитра лезги негъилар, къаравилияр, мисалар ганва. Лезги фонемаяр авайвал гуз тахьай алимди инглис ва гуржи гьарфарикайни менфят къачунвай. Гуьгъуьнлай Къазанфар Зулфикъарова 1871 лагьай йисуз Темирхан-Шурада Куьредин эвелимжи абжуз тӀвар алай сад лагьай лезги букварь чап авуна. 1911 лагьай йисуз Абу-Жафер Мамедова Тифлисда Куьре чӀалан илифарни ахпа гуьгъуьниз кӀелдай жуз тӀвар алай ктаб чапдай акъудна. Абу-Жафер Мамедова Усларани Къазанфаран алфавитда авай бязи гьарфар чпин кьадар хвена хьиз регьятвилелди дегишарна. 1920 лагьай йисара СССР-да латин графикада элячӀунин процесс кьиле физвай. 1925, 26 лагьай йисара Москвадин университетда кӀелзавай студентри лезги кружок арадал гъана. Абуру лезги чӀалал кхьин гъвечӀи ктаб акъудна. Гуьгъуьнлай Гьажибековани Шамхалова цӀийи алфавит арадал гъана. 1928 лагьай йисан 27 лагьай июндиз вири Союздин илимдин кьилин комитетди алфавит тестикьарна. Адан кьетӀенвал адакай ибарат тир хьи, адан кьилин гьарфар авачир. 1922 лагьай йисуз лезги чӀал алфавитда дегишвилер туна, гьарфарин кьадар тӀимиларна ва кьилин гьарфар кухтуна. 1930 лагьай йисарин эхирда СССР-да кхьинар кириллицадин алфавитдал элячӀна. 38 лагьай йисан 5 лагьай январдиз Дагъустандин обкомдин Дагъустандин халкьарин алфавитар кириллицада элячӀун кьадар къарар кьабулна. 8 лагьай февралдиз Дагъустандин АССР-дин ЦИК-ди и къарар тестикьарна. 1938 лагьай йисуз СССР-дин вири халкьар хьиз лезгиярни кириллицада элячӀна. 11 лагьай февралдиз акъатай «Дагъустандин правда» газетда цӀийи лезги алфавит чапнай. Алай вахтунда чна гьа алфавитдикай менфят къачузва. Алай вахтундин алфавитда чаз 45 гьарф ава. Чаз аквазва хьи, алпан алфавитдилай гъейри вичел 52-54 сес авай лезги чӀалан игьтияжар тамамарзавач алай алфавитда. Алай вахтунда чахъ авай кирилл алфавитди лезги чӀал вилик тухунин, халкь савадлу авунин вилик зурба пай кутуна. Гусейнов Имран Ниязович, руководитель автономной некоммерческой организации «Лезги ким». Я со своей командой перевожу на лезгинский язык мультфильмы, озвучиваю стихи и сказки. Вы можете посмотреть наши работы на слайде. Озвучка мультфильмов — это сложный процесс, состоящий из нескольких этапов. Перевод материалов, озвучка, подбор голосов, монтаж, обработка и распространение. Мы этот процесс облегчили, упростили, и все желающие теперь могут принять своё участие в этом деле. Тот, у кого есть хорошая дикция, хороший голос, может озвучить голоса. Тот, кто может перевести, может перевести материалы на лезгинский язык. Те, кто имеет материальные возможности, могут оплатить работу тех специалистов, кто занимается монтажом и обработкой этих материалов. Мы уже перевели более 10 мультфильмов, также озвучили стихи и сказки. Мы готовы поделиться этим опытом. Надо объединить наши усилия в этом благом деле, ведь мы можем потерять не только язык, но культуру и идентичность. Спасибо. Спасибо, Имран Ниязович. Благое дело. Мы тоже в районе создали студию. Давайте вместе скооперируемся с нашей студией и управлением культуры. Обозначенные проблемы будем вместе решать. Спасибо за отношения. Да. И правнук Газанфара Зульфикарова, учитель советской школы села Советское Магарамкентского района. Пожалуйста, Газанфаров Ибадуллах Сиражудинович, вам слово. Спасибо. Так, гьуьрметлу делегатар, гьуьрметлу мугьманар. Вопрос арадал къвезва ихьтин, икьван Къазанфарбег Зульфикъаровакай рахайла, идахъ вичин несилар амайди, амай тушни, исятда кьве гаф лугьуда гьадакай. Но заз и гафар урусдал туькӀуьрун хьана, завай куьне багъишламиша. В преддверии Международного дня родного языка в этом зале в торжественной обстановке отмечается знаменательная дата в культуре лезгинского народа — 150-летие кюринской азбуки, созданной лезгинским просветителем Газанфаром Зульфикаровым в 1871 году. И мне, как одному из потомков мыслителя и как учителю истории, очень приятно находиться среди делегатов этой научно-практической конференции. Я и все мои родные и близкие чрезмерно благодарны организаторам этого исторического мероприятия в Касумкенте, главе муниципального района Абдулмуталибову Нариману Шамсудиновичу, Бабаханову Майрудину Бабахановичу и всем, кто причастен к этому событию. Сегодня я не буду говорить о деятельности моего прадеда и его заслугах. Моя задача — рассказать о судьбах потомков просветителя. Газанфар Зульфикаров приходится лично мне старшим братом моего дедушки по отцу. Мой дедушка Яхья моложе Газанфара на 10 лет. У просветителя было двое сыновей: Гасан и Юсуф, 1863 и 1864 года рождения соответственно. Старший сын Гасан, один из первых дагестанцев, получивших высшее образование после Ставропольской гимназии, учился в Институте инженеров путей сообщений в Петербурге. В молодости увлекался социалистическими идеями и был связан с Александром Ульяновым, старшим братом Ленина. Военный инженер-мостостроитель дослужился до чина генерал-майора, и местом жительства Гасана Газанфаровича был город Хабаровск, и где являлся председателем Совета старейшин и попечителем нескольких учебных заведений и обществ. Будучи тяжело больным на 65-м году жизни, Гасан Газанфаров вернулся в родное село Мамрач, сопровождаемый двумя врачами. Мой отец, ветеран Великой Отечественной войны, был в это время 14-летним подростком. На вопрос, почему он не женился, генерал ответил, что жизнь была настолько насыщенной делами, что думать о женитьбе было некогда. После 45 лет отлучки от родного края инженер нисколько не забыл родного языка, в совершенстве разговаривал на лезгинском языке. На похоронах генерала было много партийных, советских чиновников со всех концов Дагестана. Второго своего сына Юсуфа просветитель женил на дочери своего учителя Исмаила Эфенди, старшего сына Магомеда Эфенди Яракского. Её звали Айшат. Она воспитала моего отца Сиражуддина, 1913 года рождения, который осиротел в 17-м году. Сыновья Юсуфа, Казанфар и Шах, стали влиятельными людьми. Казанфар, 1897-1941 года рождения, годов жизни. Будучи царским офицером в чине капитана, вернулся в родной Мамрач, перешёл на сторону большевиков, обучил военному делу отряд из молодых лезгин, который участвовал вместе с большевиками в изгнании из Касумкента деникинских казаков. Позже служил начальником милиции в Касумкенте, затем был переведён на партийную работу в Дербентский горком. Другой сын Юсуфа, Шах, 1902 и 1938 годов, дослужился до должности прокурора города Дербента. В 1937 году попал под конвейер сталинских репрессий, реабилитирован в 50-х годах. Всё потомство Зульфикара жило и сейчас живёт под фамилией Казанфаров в честь просветителя лезгинского народа. Все Казанфаровы гордятся своей родословной, которую каким-то образом сохранил мой малообразованный отец Сиражуддин. Он рассказывал, что вся семья бережно хранила библиотеку Казанфара. В 1940 году, когда отца забирали в армию, он собрал все книги в одном сундуке, запер его крепко и спрятал на чердаке второго этажа. В годы войны на чердаке нашего дома был установлен наблюдательный пункт с пулемётной точкой, несколько комнат для дома превратили в казармы для подразделений солдат. Библиотека Казанфара Зульфикарова была уничтожена солдатами, которые использовали листы из этих книг для своих бытовых нужд. В настоящее время все имена нашей родословной мы сохранили. Юсуф — мой двоюродный брат, Гасан, Шах и Казанфар — мои сыновья, причём Шах работает учителем в школе, а Казанфар, значит, офицером военно-космических сил в, значит, подмосковном Краснознаменске. Ну, если что можно говорить об увековечении, значит, имени Казанфара, то в нашем селе Советское, там, значит, одна улица носит его имя. Мало или это много, это судить вам. Спасибо за внимание. Спасибо, Ибадуллах Сиражудинович. Это, конечно, мало. Я думаю, наши главы сельских поселений, общественность сёл поймут призыв, и у нас в районе будут улицы названы в честь великого просветителя Казанфара Зульфикарова. У нас так оно и есть. Насколько я помню, где-то в трёх-четырёх сёлах улицы названы в честь Казанфара Зульфикарова. Правильное предложение. Спасибо. И просил бы все ваши доклады передать организаторам конференции для того, чтобы опубликовать. Ну, на этом, я думаю, мы завершим доклады. Остался один выступающий, Тагирова Маржана Джалалаевна. Мы просим прощения, если мы пригласим вас завтра на секционную работу, вместе поучаствуем. Можно? Да, спасибо. Уважаемые друзья, мы завершаем работу. Осталась хорошая, приятная миссия — наградить отличившихся. Но прежде чем наградить, я ещё раз хочу выразить благодарность всем гостям, прибывшим в Касумкент. Несмотря на погодные условия, видите, с каким трудом нам пришлось работать сегодня на пленарном заседании. Хочу поблагодарить наших учителей, наших воспитателей детских садов, библиотечных работников, работников культуры, всех, кто принимал участие всё это время в проведении различных мероприятий, акций, конкурсов, флешмобов. Реально просто человеческое вам спасибо. Спасибо за проводимую работу. Особая признательность благотворительному фонду «Имам Замничи Умуд». Все наши мероприятия культурного, просветительского, научного характера не только нашего района, но многих проектов Дагестана поддерживаются этим фондом. И сегодня отличившиеся будут награждены денежными подарками фондом «Умуд» имама Замничи Яралиева. Благодарю нашу газету РГВК, благодарен гостям, колледжу нашему, нашему министру Энрику Селимовичу, всем, кто присутствовал, нашим соседям, представителям всех районов Южного Дагестана, которые отправили своих делегатов, отправили учителей. Ваш приезд украсил нашу конференцию. Ещё раз, все предложения, они должны быть запротоколированы, начиная от сборника сказок. Я думаю, мы переиздадим, у нас есть возможность, попросим фонд «Умуд», чтобы переиздал эти сборники. Но они должны быть, как здесь было сказано, выйти в печать без ошибок. К сожалению, правильное здесь замечание, многие материалы, многие книги, многие учебные пособия выходят с ошибками. Даже в этих материалах наших мы наблюдаем и орфографические, и пунктуационные ошибки. Я просил бы вас в дальнейшем, все материалы, издаваемые у нас в районе, они должны пройти через ассоциацию, согласованы, чтобы не было ошибок. Прошу обратить на это внимание, потому что мы подаём пример, этого не должно быть. В общем, ещё раз выражаю благодарность. После вот этой части выразим благодарность нашим конкурсантам, победителям. После гостей я приглашаю на стакан чая. Никто не уходит. СтӀал Сулейман муниципальный райондин администрациядин патай грамотаяр вахкун патал гьуьрметдин гаф гузва Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичаз. Почётной грамотой администрации муниципального района Сулейман-Стальский район Нурметова Афият Айнудиновна, победитель конкурса «Лучший учитель родного языка 2021». Рустамова Эльза Ханахмедовна, заведующая филиалом номер 10 ЦБС. Именными часами главы муниципального района Сулейман-Стальский район Алиметова Раиса Абдурахмановна, учителя родного языка и литературы Герейхановской средней общеобразовательной школы. Благодарностью главы муниципального района Сулейман-Стальский район Абдуллаева Извина Рамазановна, учительница начальных классов Ашагасталь-Казмалярской средней общеобразовательной школы. Джигерова Джамиля Гаджимирзоевна, учителя родного языка и литературы Эминхуьрской средней общеобразовательной школы. Заведующая Ашагасталь-Казмалярской детский сад «Чубарук» Рахманова Рена Фахрудиновна. Габибовой Камиле Наримановне, специалисту по монтажу телевизионного канала «Касумкентское телевидение». Гаджиеву Казбеку Шамиловичу, оператору телевизионного канала «Касумкентское телевидение». поздравлений и грамот слово предоставляется Муслимову Энрику Селимовичу. Удостоверение: Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович награждён почётным знаком «За укрепление межнационального мира и согласия». Почётная грамота: Ортастальская средняя общеобразовательная школа имени Рагима Халикова. Почётная грамота: награждается Селимов Муслим Максимович. Почётная грамота: награждается Батманов Владик Нафирович. Имам Яралиеван «Мергьяметлувилин умуд» фондунин регьбер Савин Мирзоевичаз гаф гузва. Салам алейкум, гьуьрметлу къенин конференциядин иштиракчияр. Ихтияр це квез и зурба мярекат «Умуд» фондунин Къаюмвилин советдин регьбер Имам Замдинович Яралиеван патай мубарак ийидай. Квез чизвайвал, «Умуд» фондуни, инал лагьайвал Нариман Шамсудиновича, чи районда, гьакӀни чи республикада тухузвай вири дуьз мярекатра вичин еке, лап аквадай пай кутазвайди. Гьар конференциядик гьада вичин пай кутазва, районда чна тухузвай вири чӀалан, медениятдин, тарихдин мярекатра «Умуд» фондуна пулдин пишкешар чара ийизва. ЦӀини и конференциядал чна 300 агъзур манатдилай гзаф пул кутунва, къе чна чи гъалибчияр, чи конкурсра чкаяр кьунвай призёрриз пулдин пишкешар гуда. «Умуд» фондуни мадни лугьуз гаф гузва, вири хъсан мярекатар, вири дуьз мярекатар чи жемиятдин, лезгийрин пай кутадайди я, куьмекни гудайди я. Инал лагьай ихтилатрин патахъай, ктабрин, инсценировкайрин, чна фикирда кьада, жезвай кьван чна гьабур чапдай акъудда. Чухсагъул. Исятда ихтияр це чи гъалибчийриз и грамотаяр, пишкешар гудай. Грамота Нурметова Афият Айнудиновнадиз, Эминхуьруьн юкьван школадин лезги чӀалан муаллим, «Дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2021 лагьай йисан» конкурсдин гъалибчидиз. Грамота Курбанова Диляра Шамсудиновнадиз, Герейхановский сад лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим, «Дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2021 лагьай йисан» конкурсдин призёрдиз. Грамота Муталибова Минаят Абдулашимовнадиз, Вини СтӀалрин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим, «Дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2021 лагьай йисан» конкурсдин призёрдиз. Грамота Идрисова Замира Казанфаровнадиз, Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим, «Дидед чӀалан лап хъсан муаллим 2021 лагьай йисан» конкурсдин призёрдиз. Грамота Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин аялрин бахчадиз, дидед чӀаларин йикъаз талукьарнавай «Лезги махар» конкурсдин гъалибчидиз. грамота Курхуьруьн аялрин бахчадин дидедин чӀаларин йикъаз талукьарнавай лезги махар конкурсдин призёрдиз. Грамота Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадиз дидед чӀаларин йикъаз талукьарнавай лезги махар конкурсдин призёрдиз. Грамота Селяхов Рагимаз, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин 11 лагьай классдин ученик, лезги авторрин эсерар устадаказ кӀелзавайбурун конкурсдин гъалибчидиз. Грамота Селяхова Заира Назимовнадиз, ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин лезги чӀалан муаллим, лезги авторрин эсерар устадаказ кӀелзавайбурун конкурсдин муниципальный этапдин гъалибчи гьазурунай. Грамота Меджидов Азизаз, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин 10 лагьай классдин ученик, Седикъет Керимовадин «ЧӀалакай баллада» поэмадай сочиненидин конкурсдин гъалибчидиз. Грамота Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадиз, «Дидед чӀал чирзавай ва хуьзвай лап хъсан школа» конкурсдин гъалибчидиз. Грамота Кьулан СтӀалрин юкьван школадиз, лезги азбука ктабдин 150 йис тамам хьуниз талукьарнавай лап хъсан стенд 2021 лагьай йис конкурсдин гъалибчидиз. Грамота Ахмедпашаев Ахмедпаша Ферзилаевичаз, «Куьредин ярар» культурадин макандин регьбердиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилудаказ иштирак авунай. Грамота Набиев Рейсудин Жалалхановичаз, Курхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллимдиз, «Макъалайрин чӀалалди» ктабдин автордиз. Грамота Шихнабиев Нажмудин Кадиевичаз, Шихидхуьруьн юкьван школадин муаллимдиз, цӀийиз чапнавай «Большевик» ктабдин автордиз. Грамота Османова Сегьер-ханум Рашидовнадиз, Герейхановский сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллимдиз, лезги литературадин тарсара Мердали Жалилован яратмишунар чирун ктабдин автордиз. Грамота Саидгасанов Сажидин Саиджамаловичаз, «Вун накь вучиз атаначир» шиирин кӀватӀалдай. Грамота Расулов Рустам Играмудиновичаз, райондин музыкальный школадин муаллимдиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилудаказ иштирак авунай. Грамота Рамазанов Ямудин Касумовичаз, художественный школадин директордиз, дидед чӀаларин чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилидаказ иштирак авунай. Грамота Исрафилова Исли Зиядхановнадиз, Алидхуьруьн библиотекадин заведующийдиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилидаказ иштирак авунай. Грамота Рашидова Индира Махмудовнадиз, аялрин яратмишунрин кӀвалин муаллимдиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилидаказ иштирак авунай. Грамота Махмудов Низамудин Абдулбариевичаз, Кьасумхуьруьн телевидениедин журналист, корреспондентдиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилидаказ иштирак авунай. Грамота Магомедханов Магомед Метедхановичаз, Кьасумхуьруьн телевидениедин оператордиз, дидед чӀаларин кӀуьд лагьай конференциядин кӀвалахда ашкъилидаказ иштирак авунай. Грамота Шихбабаева Лариса Шихмурадовнадиз, 2020 лагьай йисан муаллим, вири Россиядин конкурсдин Дагъустандин гъалибчи. Сертификат. Награждается Наврузбекова Амира, заняла первое место в муниципальном онлайн-конкурсе чтецов, посвящённом Международному дню родного языка «Ручей хрустального языка родного». Зи лезги чӀал, худа за вун акал хьиз, чи дидейрин рикӀе авай хиял хьиз. Ван ава, худа за вун багьа-багьа са затӀ хьиз, шадвилелди гъиле кьадай тарад хьиз. Ван аваз хьуй чи дагъларин рекьера, аялрини чӀехибурун рикӀера, лезгинкадин макьам галаз чи гафар, бахтлу хьурай куьн гьар са, лезгияр. Храню тебя, родной язык, храню тебя в душе своей, как мысли в сердцах наших матерей. Он для меня бесценная награда, как знамя, флаг победного парада. И пусть звучит лезгинка вновь и вновь в душе детей и даже стариков. Дорогу нашим эхом до вершин, пусть счастье будет в домах лезгин. Сертификат. Настоящий сертификат получает Абдуллаева Арина. Заняла второе место в конкурсе, онлайн-конкурсе чтецов. Ам диде я, жуван диде, чидай туш. Ам бине я хайи дидедин, худай туш. Ам гадармир эхир пашман жеда куьн, алхамажудакай квада куьн. Яд хишимир фидай шевдик агакьна, вич кӀан жемир жуван вахъ агакьна, фейитӀа куьн, течир патак агакьна, жуван хайи миллетдикай жеда куьн. Эллер. Аллагьди хуьрай чи балаяр. Настоящий сертификат подтверждает, что Цмеханова София заняла третье место в муниципальном онлайн-конкурсе чтецов. Гагь за давур кузи куза, лап чӀулу ихьи Дагъустан, гагь гьилекар белки лугьуза, за давун пеки Дагъустан. Гагь атайда ви хьиз лапас, гагь зуда ви тӀихьей яваз, гагь ийизвай девез аваз, за давун пеки, за давун, за давун, за давун аскер Дагъустан. Порой ты сед, как снег в горах, ты стал спокоен, порой ты бешен и в луках, а лугьузва злой Дагестан. Кто слаб и кроток, тот душой, тебя предстоит, бьёт любой, и снова дышит войной, зайти с поля Дагестан. Аллагьди хуьрай, икӀ чухсагъул. Вири гуз мад нумара кӀурай, квез чан сагъ хьуй. Идал чна и мярекат акьалтӀарзава, са гъвечӀи хьтин концертный программа жеда. Мад сеферда квез чухсагъул, вири иштиракчийриз аферин, баркалла, куьне чи кьил къе винизна. Чухсагъул. Даим чилел варз амай кьван, рагъ амай кьван, пак Эренлар, Шагьни Шалбуз дагъ амай кьван, Шейх Мегьамед, Гьажи Давуд чахъ амай кьван, эбеди яз сагъ амукьда вун, зи лезги халкь. Эминанни Сулейманан чӀалар авай, яшайишдиз икьван къулай гьалар авай, сад Аллагьди гайи девлет-малар авай, эбеди яз сагъ амукьда вун, зи лезги халкь. Бубайри чав ирс яз тунвай цавар, чилер, вилин нине хьиз алахъин хуьз эллер, чахъ амай кьван чи манияр, чи туьнт кьуьлер, эбеди яз сагъ амукьда вун, зи лезги халкь. Гьуьрметлубур, зурба ашкъидивди чна куь фикирдиз и къенин мярекатдиз гьазурнавай концертдин программа гъизва. Азбукадиз мугьманда и семнеламишнавай са кӀус куь фикирдиз гъида Чубарук аялрин бахчади. Салам алейкум, азиз дустар! Зун квез виридаз чизвай азбука я. Сифтегьан ван кӀелиз чирин са квез куьмек гуда, иллаки жуван хайи дидедин чӀалан. ЧӀал чирунин сифте гам гьарфар ган чирун я. Чи хайи лезги чӀалан кьве тахьай гьарфарни къе мугьманди квез гъанва за. Ша чна, азиз дустар, гьар са лезги гьарфунихъ яб акалин. республика, тамамарда райондин яратмишунрин кьуьлер ийизвайбурун дестеди. Ша, буюр. Гьуьрметлубур, и сегьнедиз теклифиз кӀанзава Эминхуьруьн юкьван школадин аялриз. Ассалам алейкум, халкьар чи лезги, Шарвилидин несил, квай дах ви иви, чӀалан даяхар яз хтанвай вири. Азбукадин межлис, сувар мубарак, 150 йисар мубарак. АтӀана мензилар чӀал хуьн паталди, хтанвай векилар, алимар чӀехи, баркаллу рухваяр, адетар хвейи. Азбукадин межлис, сувар мубарак, 150 йисар мубарак. Чи райондин кьилни галаз терефдар, Аллагьди гурай квез рикӀин мурадар. Лезги халкь вине кьур чӀалан устадар. Азбукадин межлис, сувар мубарак, 150 йисар мубарак. Дамахзава за зи чӀалал, хайи чӀал заз багьа я. Лезги я зун, лезги чӀални зи нефес, чан, гьава я. Къадим игит Шарвилиди тунвайди я и веси, лезги чилни лезги чӀал хуьн гьар лезгидин я буржи. Зи лувар я зи лезги чӀал, Лезгистан зи макан я. ЦӀийи жир кас дидедин чӀал, ватан такӀан душман я. Лезги чӀал, ви тарихдин гел лугьузвайвал куьгьне я. Вун дуьньядиз машгьурзавай кьегьалар чахъ жерге я. Лезги чӀалахъ ава дагъдин къуватар, лезги чилин игит халкьдин адетар. Рахух, дустар, михьи лезги чӀалалди, дидедин нек квез чандилай гьалалда. АватӀа вахъ лезги виждан, тӀвар хуьх, чил хуьх, чӀал хуьх жуван. Лезги гафар, руьгьдин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет. чӀалан къимет, рикӀин шагь-дамар лезги чӀал. Зи лезги чӀал зи бахтунин куьлег я, гъиле вугай уьмуьр гьатдай кьенера. Зи хайи чӀал заз ху-яд хьиз герек я, яратмишиз куьмек гузвай эсерар. Зун лезги я, чӀал зи кьилин дамах я, дегишдач за визин гьич са гьарф-лишан. Зи лезги чӀал Шалбуз дагъдин булах я, адан гьар са стӀал жеда заз дарман. Сифте гаф я чир хьайиди диде заз, гьа диде хьиз багьа я заз чӀал хайи. Ахпа лайлай, дидед ягъай аваз заз, рикӀе ама зи умудриз мал хьайи. Бубайрилай амукьай ирс ядигар, чӀал багьа я заз бубадин бупӀах хьиз. ЧӀал зи мез я, чӀал зи иви, хесетар, гьавиляй за кьазва ам зи даях хьиз. ЧӀал хазина, чӀал чи халкьдин девлет я, ватан хьиз чаз масан я хьи чӀални чи. ЧӀал чи уьмуьр, вафалувал, гьуьрмет я, чӀалан къадир авачирди хва туш чи. Бубайрилай бубайралди атанвай, дустар шадиз, душманрин рикӀ атӀанвай, намус, гъейрат хуьн паталди кьатӀанвай, сабурлу жез, абурлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. ХьайитӀа ваз и дуьньяда кванарайтӀа вири затӀар, эхирдал кьван хуьн патал тӀвар, вуна жуван чӀал хуьх. Бубайри чаз тур аманат, дерин сирерин аламат, хайи дидед чӀал саламат, ша хуьн, кутур кьуьн, лезгияр. Албания сифте бине, Куьрени я чӀехи диде, лезги чӀалал рахаз кӀвале, ша хуьн, кутур кьуьн, лезгияр. Шарвилидин тур гъиле аваз чӀал хьайи, Лезгистандин къадим тарих кӀвал хьайи, агъзур йисара лезгияр яз эл хьайи, къагьриман жез, дурумлу жез гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. ЧӀал амай кьван, халкь амукьда гьамиша, хайи чӀалаз жуван чанни багъиша. Им тӀалабун я, гьелбетда, эллерин, дамар, иви, нурлу экв тир вилерин, чи такабур винизвал тир кьилерин, мадни гужлу, чунгурлу жен гьар са кас, дидед чӀалаз вафалу жен гьар са кас. Диде рахай чӀал чав хайи, чи намусни чаквай иви, квадарди адан ери, ша хуьн, кутур кьуьн, лезгияр. Зи мурад я им гьакъикъат, вирида сад лугьун къуват, къвер несилриз жервал са кӀватӀ, ша хуьн, кутур кьуьн, лезгияр. Эй, лезги халкь, къарагъ кӀвачел, ша сад жен чун чӀал паталди, асирралди хер хьун рикӀе, къакъатунин тӀал паталди. Зи чӀал рагъ я, ам садрани хкахьдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Ви дережа мадни виниз акъатда, сад хьайитӀа чӀал паталди, лезгияр. Оркестрдин попурри тамамарда Готфрид Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный школадин муаллимри, художественный руководитель, Дагъустандин лайихлу работник Курбанов Казибек Шукурбекович. Буюр сегьнедиз. Гьуьрметлу юлдашар, сегьнедиз теклиф ийиз кӀанзава Кьулан СтӀалрин юкьван школадин муаллимрин дестедиз. Абуру чаз халкьдин авазар тамамарда. Ша, буюр. макьамрин попурри тамамарда Готфрид Гасанован тӀварунихъ галай музыкальный школадин жагъанрин ансамблди. Художественный руководитель Рустам Расулов. Ша, буюр сегьнедиз. Дагъвийрин кьуьл тамамарда райондин яратмишунрин кӀвалин кьуьлер ийизвайбурун дестеди. Буюр, играмибур, ша сегьнедиз. ЧӀалан сирер чна чирна куьтягь жеч, куьтягь тежер саягъ сирер инсандин. ЧӀал авай халкь суьргуьндани куьтягь жеч, куьз лагьайтӀа, чӀал я кӀвале ватандин. Сагърай чи лезги халкь.